zong leng, na hoihnate kei a dingin puan bang na hon kop lai. Amen. Na hon pi dan ka ngaihtuah in. Na hon pi dan ka ngaihtuah in, thupi hi na tel e. Na hoihnate, na hoihnate ka gelgel chiang, gel in a chiang zou lou. Bang ka hi hiam a lamdang e. Bang ka hi hiam a lamdang e. Hiai tan dong a non pi. Ka kipak e ka Pathian aw, na hon pina vangin. Khatveivei leh haksatnate. Khatveivei leh haksatnate. Hon buaisak thei zel a. Khatveivei leh lam haksa a, in ka pai zong a. Na khut han in na hon pi a, tamsual lou in non pi. Hiai tan melmu a ka om sawm, na hoihna vang hi e. Na hon pi dan ka ngaihtuah in, thupi hi na tel e. Na hoihnate ka gelgel chiang, gel in a chiang zou lou. Bang ka hi hiam a lamdang e, hiai tan dong a non pi. Ka kipak e ka Pathian aw, na hon pina vangin. Mouneipa Johnson S Guite leh a thian, huai banah i mounu Chingbiakmawi, amaute hi tuin a tutdan ding mun uh hong tung ta ua, a hon luah ta ua, amaute i kipahpihna'n khut beng chiat ni. Kipahhuai e, ana tu hen lan. Tuin i program te hon latsak ding, patna thumna nei ding Pa Khanmuan i sam ahi. Thum ngal ni, thumna hun zang ni le. Vanglian Pasian, tangtawn Toupa, na hehpihna, na zangaihnate ka tang ua. Nangmah it mi, nangmah lau mite kiangah Toupa aw, thu hoih, la hoihte leh na thupi taktak non sepsak zel a. Tuni hun manpha non piakna a nangmah pahtawi dingin, Toupa aw, ka sanggampa U Johnson leh unaunu U Biakmawi tungtawn a kipanin a, ka damsung nite ua, ka piankhiak ni ua, ka piankhiakna uh ni thupi masa hi a, zi leh ta ka kineih ni uh ni thupi, ka hun nihna uh hi a, ka hun nanung uh chu sihna kikhenna. Hiai hun thumte lakah a poimoh mahmah innkuan pan dingin, na hehpihnate, na zangaihnate ziakin a nangmah min sial a, innkuan pan ding hong kisa in a, tua bangin a zingkal in a, nangmah min in a nupa pumkhat hi dingin puankhiakna, pastor tungtawn in a nang na hon pi ta a. Hun nihna ah innkuan mite'n kipak mahmah in a nangmah min a kipahthugenna leh kipah etsakna hun program zang ding kong kisa ua. Hiai bang a hun thupi tak non piak, tuate ziakin na kiang kipahthu kon tun ahi. A kipak lou kam kei ua. Hiai kipahna hun, moulopna hun sungah ka hun zat ding ua, nangmah kha ompihna ka hon ngen a. Deih se lua, kipak se lua bangin na zakdah ding bang sukkhak theih thil om a. Huan a khengval lua thil bang om thei ahihmanin, nangmah kha ompihna ka hon ngen ahi. Na Kha Siangthou thuam inla, hun zang dingte hitaleh, gen nop gen ding hitaleh, hehpihna leh chisawhtel, nangmah thuhing nupa hinkhua damsung nite hon zat touhna ding uah, innkuan kibulphuhna ding ah, Christian innkuan diktak tungdingna ding a thumanphate hi dingin genkhe thei chiat dingin na kha nong ompih dingin na kiang kong thum ahi. Tuni'n a Toupa aw, nangmah houpihna aw, hiai kitenna ding a vaisaihna ah, nangmah akipan aw ka zak uh, Toupa hih ahi. Toupa hih ahi, ka kipak mahmah uh chih Toupa na aw ka zak tungtawn in a, nangmah thilhih leh nangmah nasep mah ahi a, Johnson leh Toupa aw, Mawi kitenna ah lungsim ngaihtuahna guk a nangmah nasep kilang chu, leitung hinkhua a Pa Thangtinkhum omlouhna nung a Nu Zamthawmau kisakna mun ah nangmah kha in na pawl a, tuni'n a Toupa aw, unaupa Johnson Thawmau kisakna mun ah Mawi tungtawn in pa hoihtak na pia a, Mawi adingin Thawmau kisakna mun ah Johnson tungtawn in a nu na pia a. Tuabang a na thupitak na sepsak tuh koute kipahthu gen louh ngal omlou ding khop in a, nupa hi dingin pumkhat in na siam ta a. Hiaite ziakin Toupa na kiang kipahthu ka hon tun ahi. Hiai bang a Toupa aw, hun zat dingte manpha taka zang a, innkuan lohching leh nupa lohching hi dingin nangmah Kha Siangthou in pawl in ompih inla, ka hun a bual apan a laizang a tawp tanpan nangmah Kha nong ompih tawntung in, chia na ompihna deihhuai tak na Kha Siangthou pawlna hon ngen in, ka hondamtu ka Toupa Jesu Khrist min ka hong thum hi. Amen. Pa James Lalpu Hatzawm a ka inn ah phatkhawmna mipi'n i nei khawm ziahziah ding hi ahi. Tuni'n a Toupa phatkhawm ding a hong paikhawm chet zong hilou maithei na i hi a, ahihhangin a tulai in a, vai tuamtuam a kineihna, mi sihna nangawn a Toupa phatna neih, tulai in a i ching sim uh hi'n a ka thei a. Tuni'n a zong inntekte deihna bangin a Toupa phatna i nei suk ziahziah ding ua, Toupa phatna i hong neih chiangin a, i la theih zawk deuh zong om kha in chin, theih zawk louh deuh zong om kha in chin, theih zawk louh deuh hun in a, thute mah na ngaihsun in a, Toupa phatkhawm ziahziah ni. Hong kitelte, la hong kitelte, hong kitel bangbang in a kong sa suk mai ding ua, a masa in a sap la i sa mai dia, kisiamsakna hong na chi kei mai un lan, la khenkhat hong ki translate leh a fuh zaw om in a, khenkhat la translate lou a, a sappau mah i hong sak leh a nuam zaw deuh zong om thei man in a maw. What gift of grace is Jesus my Redeemer? There is no more for heaven now to give. He is my joy, my righteousness and freedom, my steadfast love, my deepest boundless peace. To this I hold, my hope is only Jesus. For my life is wholly bound to His. Amen. Oh, how strange and divine I can sing, all is mine, yet not I, but through Christ in me. The night is dark. The night is dark, but I am not forsaken. For by my side, the Savior, He will stay. I labor on in weakness and rejoicing, for in my need, His power is displayed. This I hold, to this I hold, my shepherd will defend me. Through the deepest valley, He will lead. Oh, the night has been won, and I shall overcome, yet not I, but through Christ in me. Toupa in eite adin thupha hong bawlsak a, tuni'n a Toupa i phatna i neihna ah, kei hang hilou, kei hi ahi kei a, Toupa Pasian in kei sung a om Jesu Khrist in na hong sepsak ahi, chi'n a Toupa phatkhawm lai ni aw. No fate I dread, I'm know I am forgiven. The future sure, the price, it has been paid. For Jesus bled and suffered for my pardon, and he was raised to overthrow the grave. To this I hold, my sin has been defeated. Jesus now and ever is my King. Oh, the chains are released. I can sing, I am free, yet not I, but through Christ in me. With every breath, with every breath, I long to follow Jesus. For he has said that he will bring me home. And day by day, I know he will renew me until I stand with joy before the throne. To this I hold, my hope is only Jesus. All the glory evermore to him. When the race is complete, still my lips shall repeat, yet not I, but through Christ in me. To this I hold, to this I hold, my hope is only Jesus. All the glory evermore to him. When the race is complete, still my lips shall repeat, yet not I, but through Christ in me. When the race is complete, still my lips shall repeat, yet not I, but through Christ in me. Itna la ngai, number gukna aw. Kham leh ngunte'n lei zou lou, pilna siamna'n tel zou lou, man piak theilou, lamdang nong itna lian. Bei hun kiang un nong ngei lou, kei nong itna nong nei lou, a hang om lou, nong itna lamdang hi. Tua hi ka nuntakna, tua hi ka nuntakna bulpi. Thahatna, ka thahatna, ka lametna hi. Nong itna, nong itna, deidan neilou hi, guptuam neilou hi, a kiching itna, nong itna, Toupa, nangman nong zeksak a Toupa, na itnate nong musak a, na tungah lungdam luang e. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen, amen. Hunte lamtou in nang kong bia hi. Number nihna aw. Lungsim khempeuh tawh nang kong bia hi. Kei phatna lel tawh. Amen. Na lungkim a, kei phatna lel tawh nong maitai hi. Kei bang lel hong thei, kei bang lel nong dong tou, kei bang lel hong phawk hi, kei bang lel nong etbawl hi. Amen. Toupa aw, kong biak hi, pilna siamna nei kei, hauhna sum leh pai nei kei, thangtatna bang neihna bangmah ka neilou hang ka lungdamna kong pia hi. Hong it lua in Jesu, ka lungdam pen. Jesu, sum leh paite, sum leh paite ka neilou hang, nang kong nei mah ka muang hi, ka bangkim na hi. A tamzan lungtang nong damsak a, a vul nuntakna nong nousuaksak, samna awte, oh, nong za den a, ka khitui hamte nong chiaptehsak. Kei bang lel, kei bang lel hong thei, kei bang lel nong dong tou, kei bang lel hong phawk hi, kei bang lel nong etbawl hi. Toupa aw, Toupa aw, kong biak hi, pilna siamna nei kei, hauhna sum leh pai nei kei, minthanna bang neihna bangmah ka neilou hang ka lungtang nang kong pia hi. Hong it lua in Jesu, ka lunggulh pen. Jesu, leitung nate, leitung nate ka neilou hang, ka neilou hang, nang kong nei mah ka khamuang hi, ka bangkim na hi. U John toh ka kihou a, hih hun pen Toupa phatna hileh, Toupa biakna hileh chi in a, kou tegel zong ka kithukim uh chi in a, Toupa phatna leh biakna in a, hih ni pen zang khawm ni chi in a, a dangdangte zong zang suk mah ni, thugente zong ngai mah ni, Toupa hong houpihnate zong za mah ni. Tua mah in a chi lai ni aw. Toupa phatna zom lai ding chi in a, Toupa phatna pi bawl mahmah ding chi in a, hih thute hong kivaihawm in a, i vekin a i ding lai ding uh aw, Toupa phatna i zom lai zual uh aw. Aw Toupa ka Pathian, na siamsil bawlte chi in a. Aw Toupa ka Pathian, na siamsil bawlte lamdang lua sa a ka ngaihtuah chiangin, aksite ka mu, aksite ka mu, van ging thupi ka za. khawm ni aw, tua chiang ka khan. Tua chiang ka khan honpa Pathian honpa. Na thupi lua, na thupi lua, na thupi lua. Tua chiang ka khan, tua chiang ka khan honpa Pathian honpa. Na thupi lua, na thupi lua. Gam mang nuai leh, gam mang nuai leh, gam mun nuam a ka pai chiang. Sing leh vasate, la sak hoih ka za. La sak hoih ka za. Mual sang thupi, mual sang thupi. Tung pan ka dak khiat chiang. Lui taging zang, lui taging zang. Lui hi hon seh thei. Pathian in a tapa zong sit lou hial a. Pathian in a tapa zong sit lou hial. Si dia hon sawl lawmlawm, si dia hon sawl lawmlawm lungin tel maw. Cross tungah ka puak gik kipak tak a puak. Amen. Kipak tak a puak, sisan luang a, si khelhna lam a. Tua chiang, tua chiang ka khan honpa Pathian. Oh, na thupi lua. Amen. Hallelujah. Na thupi lua. Tua chiang, tua chiang ka khan honpa Pathian honpa. Na thupi lua, na thupi lua. Pahtawina, pahtawina thupi toh Khrist hong pai nawn chiang, kei hong lak chiang, ka lung a nuam, ka lung nuam a dim hi. Tua chiang amah pia in, tua chiang amah pia in, amah kun in, ka Pathian na thupi lua chin kei ning. Tua chiang ka khan honpa Pathian honpa. Na thupi lua. Oh, Toupa phat in kilawm lua chi. Pahtawi in kilawm lua chi. Tua chiang ka khan honpa Pathian honpa. Na thupi lua, na thupi lua. Oh, na muanhuaina lian hi. Na muanhuaina a lian, aw Pathian ka Pa. Thukhen lungsim nang na nei ngeilou hi. Nang dang tuan ngeilou na itna zuau ngeilou. Na om ngei bangbangin na om den. muanhuaina lian hi. Na muanhuaina lian, i suaksim itna, itna thak ka mu. Ka taksam khempeuh na khut pan. Amen, amen. Na muanhuaina a lian Toupa kei ding. Mawhna ngaihdamna leh, mawhna ngaihdamna leh muanna om den ding. Hon kipaksak, hon pi in hon ompih. Tuni a ding a na zing a ding lamen. Vualzawlnate kei a sang sawn ding aw. Na muanhuaina lian, na muanhuaina lian, i suaksim itna, itna thak ka mu. Ka taksap khempeuh na khut pan nong pia hi. Na muanhuaina a lian Toupa kei ding. Na ne tu le khat om lai. A ningsim i om ta hiam, Toupa phat i zom lai mai ding a. A tawpna ding, tutung a ding in a tawpna ding hong pian ding ahihmanin a, khut khawng bang zong i chi a kilik nop leh kei bang zong khut lik Toupa phat nuam sa maw. Guitar tum khawm in a bel a haksa deuh chih man ahi a. A hondampa hon pi ding nai gige. Bangteng hong tung. I sa khawm maw. Zongin kei ka pi ding. Huihpi vuahpi. Huihpi vuahpi. Amen. A ang sunga, a ang sunga, hon ompih. A ang sunga, a ang sunga, hon pom ding. Oh, a ang sunga, hon pom ding. Bangteng hong tung. Zongin kei ka pi. Ang sunga. Ang sunga. Amen. Hon pom ding. Aman itna. Aman itna panin kei hon koih hi. Lungmuanna thu a aw in hon hilh hi. Pathian ngei in hon lena ka pi hi. Ang sunga. Amen. Hon pom ding. Ang sunga. Hon pom ding. Ang sunga. Hon pom ding. Bangteng hong zong ahi kawm ding in a. Oh, khat lai aw, ang sung a hon pom ding, ang sung a hon pom ding. Amen. Ang sung a hon pom ding, bangteng hong tung zongin kei ka pi hi. Ang sung a hon pom ding. Halleluiah. Halleluiah. Toupa in i phatna leh biaknate khempeuh kim lim nong sansak ta hen. Amen. I vekin a tuni leh lungdam ei. Vaidawn thu hon gensak dingin a, Pa Kapdouthang Guite a upa i sam ahi. Tuni hun kipahhuai tak hon bawlsak i biakpa Pathian kianga kipahthu i gen masa hi. Tunin hichibang hun zang ding hi kei hi ka kisit mahmah a, himahleh ka pate un hon na omlouh san nau hiai zon a hi ding thei lai leu ka chi mahmah a, himahleh amau hi nopna gam hon na zotsan ta ahih ziak un ding theilou in a, kei hi mi upa, inpipa ka hihna, tunin ka mun ahihna hon luah ka hi a. Kei ka hih leh Kapdouthang inpipa ka hi a. Program a leh chu om dia, program ah tun a hon theilou bang na mu leh kei hi mi upa ka hi. Tunin vaidawn thugen ah hi tuni a hichibang hun hoihtak zang thei dia tuni a saptuam vai leh pastor te leh a dangdang saptuam upa, bial upa chihte khawngin a bul tunga kipanin hoihtakin bangmah buaina omlou a hon na saisakte tengteng tungah leh hiai zon a saptuam vai hihna bang vai a hong telte tengteng tungah kei leh ka inkuante'n kon na vaidawn uh ahi. Huai banah hiai zon a ka nu'n a deihsak tak leh khutmal kuai zenin card a hon hawm a, na buaina uh leh na tha leh na zung uh te uh, na sum leh pai sennate uh toh hiai program hi hong sukbuchinsak a, hongte tengteng tungah leng kipahthu kon gen a, kon na vai, kei leh ka inkuante'n kon vai, mipi hiai zah ta hong paikhawmte hi kon na vaidawn uh ka hi, hon na vaidawn ka hi uh chih kon gen nawn dia. Huai banah hiai mou deih thoh tak hon pia Mawi a pa leh a inkuanpihte hong tel hiai ah, hiai program a hong telte tengteng a neu a kipan a lian pen tanpha na vek ua tungah kipakin kei leh ka inkuante'n kon vaidawn uh hi henla. Huai chiangin a Johnson hi nautum ahihna ka duat mahmah ua, neuchik Johnson tunga neuchik ka experience na uh leh innsung vai neuchik kon zi gen tel zek dia, hon na theisiam unla, vaidawn thugen hi lele. Johnson hi a neu lai in hi a ute toh kei toh, kei mi upa hi leng leh ka pa neu in ah ka na khanglian a, huai apanin hi unau bangin hi school kaina bang bang teng ah Johnson te unau toh hi ka na kithuah khawmna uah. Johnson hi a neu lai in a khel mahmah, a khel mahmah chi leh a school kai theih ma in a, ka nu leh ka pa'n a hoihtakin a hon kem tou in, etton tak mahmah leh school hong kai in etton tak mahmah in a, lehkha hon sim tou a, kou inkuan a din hi zuihtak leh etton tak, etton tham ching mahmah in ka thei a. Huai a bangchi lehkha hon sim tou ai chih leh, amah hi Pathian toh Bible toh pangkhawm in lehkha hon sim a. Lehkha hon sim touhna hi, lehkha sim di chiangin Bible chang simin thumna nei a, a sim khit chiangin Bible chang simin thumna nei a huchiin lehkha sim sek ahi. Huchibang a a pantouhna toh a gah lou tou in, class sang higher lamte sang pipi a hon zou tou in, Silchar ah engineering a lunglutna lam tak ah engineering hon zil tou in, engineering hon zou in, a lunglutna lam ah engineering sangpi hon zou in, huai apan in a, a lunglutna pen HAL company ah officer lianpi hon gelhkhia in tutan hon sem tou in. Huchibang kal ah a kumte khong bang hong hun sim ka sak lai un a ka nu kiang a khatvei, "Nu, Johnson in zi nei ut nailou hia, bangchi hia?" ka chih leh, ka nu'n a, "Thang, theilou veng aw, khatveivei khong hon houpih ve aw," hon chi a, ka houpih chiangin, "John, bangchik chiang a zi nei di hia, bangchi simsim khong neilou maw?" ka chih chiangin, "U Thang, a hun hong om nante," chi'n hichi lampang hi hon thuzak ut het kei a. Chi'n ka na pai tou a, "Ni khat ni hon mualsuah nante," ka chi a, kichi khong ka kikhamuan a. Huchiin a tuni'n hi a tupna, huai bak ah, Indian Air Force in a muan mahmah HAL company a hon sepna hi, tuni'n hi lohching tou zel in, tuni'n a tup guk hon mualsuah in, tuni'n hiai a tup gukna, a deih pen leh a it pen Mawi a hon mipi mai a hon tungkhia, kei leh ka in, mipi mai a a hon lak a, tuni'n hi kitenna hun ah. Huai dingin a tuni'n hi kei leh ka inkuante leh mipi hong paikhawm tengteng in tuni a hon na vaidawn ka hi uh chih hi tun kon gen hi henla. Saupi leh gen lou in a, vaidawn thugen ah neuchik kon hel tel zek kha. Huai ah hun bang leh kisuang sawn neuhneuh ahihna, gen di sa di bang leh tampi om ahihna, i hun bang leh kibichilh sim toh saupi gen lou in ken ka hun hiai tengin kon zou di, ka kipak e. A ban ah i pai dia, inntek hun, Nu Chingkhozam in hon zang dia, amah zoh chiah Upa T. Khupkholal a pu in hon zom ding ahi. Nu leh pa tampite, tate zi neihnate bang kipahna mukha lou a om lai un, Pathian in ka hinna a hon hawisau sak a, tuni in noute tengteng ka tapa neupen zi neihna hun a hon kipahpih tengteng mu thei ding a damna hon pia Pa Pathian, tuni in min thupina ka pe masa. Hon ittu tengteng i Toupa Jesu Khrist min in chibai ka hon buk ahi. Tuni a Saka biakin a kigelh hi ka inkuan thumna uh ahi mai a, kipahhuai ka sa petmah. Tamlou kon gen masa di, hiai a hong paite tengteng tungah kipahthu ka gen a, hiai mipi hong paite ziakin ka kha muang a, tuni khong hi haksa, a paisate ngaihna di hun ahi lou tel a, hileleng, tuni in Pathian in hatna hon pia hun hun in ka khituite a hon nulhul sak ahi, huai tuh noute ziak ahi chih kon gen dia. A ban ah tuni a John lawmte la hon pisak Lalte, Lal leh a lawmte tungah kipahthu ka gen a. Huai ban ah hiai mipi hong paite tengteng, kou nu tate hon hehpih hon it hon ngaite, Pathian in deihsakna sum leh pai leh tha leh zung hileh, hiai tan vualzawlna ka donte hi hampha ka kisa lou mahmah. Huai kia leng hilou in tuni hi shutdown hong om sim a ka dah mahmah hilele. Pathian in hiai a hong kuante hi damtak a tungkim thei a, hiai program i zat theih manin noute tungah Toupa Jesu min in chibai ka hon buk thakthak di. Huai ban ah Pathian in lemsa hi ding a, tuni in Ken leng ka na ngaihnat mahmah, John in leng a na ngaihnat mahmah, Pastor pa bang, Khengou Pau bang, tuni a i program a hun kibichilh taka a hong luah hi kipak petmah ka hi. Huaiziakin a biktakin ka hon na vaidawn ahi. Tuni'n kon gen lai zik di. Hiai mipite banah, Khrist a ka naseppih, BDF te a mel uh ka mu a, ka kipak mahmah. Kei pahtakna lai sang khin himahleng tuni'n, huchi khin chi lou a, kum bangzah hiam ka nasep khawmpih, Toupa na ka nasep khawmpihte a mel ka muh chiangin ka lungsim muang tuan mahmah ahi chih teng leng ka hon gen di a. A banah, kei zoh chiangin a Pu Lal ana kichi a. Pi Khamngai om maw? Ka pi kha Pu Pi ahi, U Khum Pu zi ahi a, aman kei zoh chiang hun chil lou hial a hon zang di, a gen nopnop hon gen di, huai zoh chiangin i Lalpu, Pu Neu hong hi pan di ahi. Chih teng kon gen masa di a. Tuni a ka lungsim tuh, thil, nunglam a thil omte mangngilh in, malam a thil omte zuan in chih hi tuni'n ka lungsim om mahmah. Hiai hi zan hal khawng a ka kisakkholhna hi a, huchi lou hileng, ka pasal in hon omlouhsan, hon pai, thupina gam a hon paisan zoh in, ka kingakna pen kum 3 bang hong hita, a papi om lai a, thawmhau hetlou a ka om lai in hon beisan guih a. China a ka tate toh innkuan kim a zang dia ka kisak lai in, nikum in, May 24 zingkal in tua inpipa a U Thang nuai a ka haksatna thu leh la buai kipahna ka dot pen in hon paisan nawn. Nunglam en di hileng tuni'n ka khitui tampi luang di ahi. Hileleng hiai nunglam a omte kisukbuai lou ding, Toupa nunglam a omte in ka khitui hon nulhulsak in, malam a thil omte hon delhsak in, chih ka thumna hi a. Tuni a tuh khitui leng luang lou di, ka malam tua i tot lellel te Toupa hon pinate leh noute hon itnate ka muh chiangin a, nunglam thil omte hi sui di vual hilou ka hi, Toupa hoihna dong lottel ka hi, chih hi ka hon gen dia. Tam hon gen hetlou di ka hi, hileleng la deih hi ka hang mahmah, ka tate, a papi suante leh kei toh a pa suante'n la hon sa di. Ka thil, ka la sek, ka la sak peuh hi ka kipahthugenna hong hi ding ahi. Ka kam in gen thei kei lengleng ka lungsim a omte hi la a hon sa ding ka hi uh. A nawn lam a te leng kei tel ngen ahi. Huaiziakin kei gen sang a la in gen khin zaw ahi chih tuni'n kon gen dia. A pate gel suan leh pakte hong pai leh. Bangmah lou leh. hon neisak Toupa. Kei leh ka inkuante lam nong pihnate, thu leh la in a gen seng lou. Kei leh ka inkuan a vualzawlna hon pia hon neisak Toupa. Kei leh ka inkuante lam nong pihnate, thu leh la in a gen seng lou. Genthei hinkhua hing lai, liangvai nunkhua luai lai, tuate pan nong pi khia maw Toupa, lungdam lou thei hi kei ung e. Thupi ka sa mahmah. Mitnauta bang nong kem a, vualzawlna sim seng louh toh, hun haksa zan mial nuai apanin itna khut toh nong len hi. Ka gen di, a tam lou na, den chiang sak di teng leh hon gen khin phial di ahi. Ka ma gen siam lou ka hih manin a. Pathian in hon pi dan hi lamdang ka sa mahmah. Covid lai in zon hi, Covid in sihsual in hong om a, ken leh ka delh suk a. Zon toh hi ka kithuah dan uh hi lamdang mahmah. A neu apan tu tan in a biakin ka kai uleh, hon theiten non mu dua. Biakin ka kai uleh ka ton ua, tutna khat ah ka tu khawm ua. Ka pai leh pai khawm, tanau veh di leh leh nu nang toh hon chi zel a. Huchi tuk a kizui ka hi ua. Sihsual a hong om a, ka delh suk a, ken leh ka lungsim a, bawi zi hi na neih mahmah ngai hi, na pa om nawn lou a, a tomtom a hon gen di ka hi. Na pa la om nawn lou a, den chiangin, ken zan khat mitsin tuak leng, aw, ka nu dam lai in a na nei leng zaw, ka pa om kei leh, na chih leh zaw, na khitui tam lou dia hi ka chi a. Toupa hoih hi ka sa mahmah tuni in, huai chiangin a, a kiphat lam hilou. Mihing i hun hun a, i zi di, i pasal di ana om sam hi ve aw maw leh. Hilele, kou Zon toh hi, i sak zi di zong hi ka bang mahmah sek ua. Mi hichi hoih di ka chih chiang un, Zon in nu, kei, a numei lam a kong thum dia, Toupan hichibang a a hon dawn leh Toupa seh hi di, nang a nu leh pa a inkuan lam a di na na thum inla, chia kal thum bang, kha khat bang hichiin ka thum ua. Huai chiang a ka kiphone toh ua hilele. Hiai ka thumna ka nget dante uh hon dawn lou chiang Zon in, Zon toh, Toupan ei a dia koih hi nailou hi dia hi maw ka kichi zel ua. Chidan deuh in ka hong pai tou, ka hong pai tou a. Mi na duhtui lua ua hi di Zon zi, na guan hak nang na buaipih a na va om om sa a chi zel ua. Duhtui tuh hilou, duhtui tak leh hilou. Pathian dong zel ka hi hilele, Pathian in kou a dia a koih kha, Pathian in hon theisak nailou ahi di. Mula leh hi tuan lou, Pathian kou dinmun toh kituak omsak in chin, a ngen tel leh hi tuan lou. Kou ka thumna dan om in chin, Pathian in hon piak hun ngak ka hi uh ka chi a. A tom lam in kon gen dia, tutung hi kipahhuai ka sa pen mah. Kei ni nih, a mak dan, mi amau leh chia hiai lam a kimumu leh hilou. Hilele Pathian in a, ka ma ua a pai a, chiangin lamdang ka sa mahmah, Moi nu sungkuante, bang a leh selna om hetlou. Zon leh muh ngeilou uhi, zan a chih bang mu ngeilou ahi. Himahleh mak ka sa mahmah. Pathian in ei a di a koih zaw hi chia ana om liuliau ahi, chih hi ka ngaihtuahna om a. Ken leh tu ka gen zel a. Ni thum sung, Pathian i lampi a a pai chiang a, Pathian in hichia i lampi di, ei bang hi kei leh leh hon na honsak ahi chih khong ka ngaihtuah. Hichi dan zi di, mou di chih dan khong ka zon zon a lemlouh chiang ka ngaihtuah. Balaam in angel lamkhak mulou a, a sakol khong a sat hi ka ngaihtuahna om sek ahi. Toupa hon deihna chianlou pi a hichia, mi khat bang i chih chiang a, i thum kawm a i chih chiang leh i theihsiam louh te bang. Balaam in angel, Pathian in angel lam kochik a a khaksak, huai hi ka ngaihtuahna om sek ahi. Huaiziakin tutung hi lamdang mahmah, a hon petu Moi nu leh pa leh sungkuante tungah leh kipahthu ka gen a. Amau leh muh ngei uh hilou, Moi in leh hichia a tak a mu hilou. Hileleh Pathian in a lampi hon hih chiang a hichia hong lem mai hi ve aw, ka chi a. Huaiziakin kei hi hampha ka kisa mahmah, tanu nih ka nei a, tanu nih i neih chiangin tanu tu pasal a muh zoh nak uleh, ei a hilou un chin, tapa Pathian in nih a hon pia a, tuni in ka moute a pa na muh khak khat leh om kei a, hileleng, Job toh tehtak zou ka hi kei na, zan a kipan a ka lungtang a Job toh kiteh ka hi. Job hi, Pathian in a tanu a tapate a sih nung ua, huaizah mah a piak hi, ka innsung uh, tanu nih nei ung a pai khin un chin, huai a rikupna di, ka neih det di Pathian in nih hon pia. Huaiziak a hampha lou tel ka hi chih khong ka ngaihtuahna om ahi. Huaiziakin ken nidang in ka chi sek a, Bangalore a kum 2 bang ka om a, ka pai din hi chin ka chi a. Poi, Pathian in hon piak om dia hi ngen ngon ni, na pa la omlou a. Kei maw zan khat mi sin tuak di hi leng, ka ta na unau ua ka mohpuakna na pa'n zou man lou in chin, kei bek in ka zoh kei leh hi, nang zi neilou a na om leh zaw, bei din om leng leh, bei khe zok lou di ka hi bawi chih teng ka nutsiat a. Tate in nai thupi a, tuni'n ka tate leh kipahhuai ka sa. Pathian in numei nih it tu di hon pia a, tapa nih ka neihte, kou innkuan sang mah a fel zaw ngen, Sonzi hileh, Moi hileh, ka phuh lou ngen uh hon pia hi. Ka muh masaksak hi, a tei deuhdeuh ua, chi mai ni a fel mahmah ua kei a din, tua inn a om pen mang bang leng kei a di in a, ka tanute lunggulhna di om hetlou in Pathian in mou hoih hon pia. Mang ahi a, mang bangbang a hoih di Moi in hon pe nawn lai in chin, vuina di ken neilou ka hi, lungkim lou tel ka hi chih teng kon gen dia. Toupa'n tuni in ka lampite uh a hon honsak zel a, hiai bang hamphatna, dam thei la lou ka hih manin a, muh louh guih thei hia ka chih chiang hampha kisa lou mahmah ka hi. Tun zaw upate'n a, tun zaw zan khat mi sin tuak di leng leng tate mohpuakna zou ta ka hi a, ka lung a muang ta a, upate'n a chih dan deuh in ka mohpuakna hi Toupa'n a hon zohsak hi, kipak lou tel ka hi chih teng kon gen dia, tam kon gen kei di. Son in leh zaw hon genna dia, ka tapa pa'n hon genna dia, amah hun nunung lam hi'n chin amah gen di hi lele, hiai a hun haksa pi lak ah, ban chih dan deuh khong om in chin, hiai a hong paite tengteng, ka tapa pa'n a hon gen di kha a nunung lam hi'n chin, huai kal a na na pai khak uleh, pai khong na na tup khak uleh, kuamah pai mahmah lou di. Ka dam sung a ka chi a, ka dam sung a ding a a vawk tawp ka phut hita hi ka chi a. Ka tate leng mun tuam ngen a om ahihman un, ka innkuan un hichi'n ka kim nawn di uh, ka dam sung in leng ka gingta kei a. Hiai bang hamphatna Toupa'n hon pia hi, Ka tate kiang ka chi a, kei a dia tutung a vawk tawp, Pathian a vawk tawp a hon koih ahi. Tua ban zaw hon pina bangbang in ka lungkim ding ka chi a, lungkim lottel. Huai ka lungkimnate nouten hiai tan nong sukpi ching uh kipak lottel ka hi chih kon gen dia. Den lam cha conductor in khat a hon hihsak dia, ken tun liante ka nget pen, ka nget chi mai ni, ka la nget pen. Huai hon sa leh ka lungkim mahmah hi hiai la hi. Huai zoh chiangin ka pi, pupi, ka pi in hon zang dia, huai zoh chia a pu Lal in. Huai tan kon gen di. Ka kipak lua. Bangmah lou panin bul ka pan a, beidawnna vangin mittui luang zel mahleh, hiai tan dong a na hon pi ka Toupa aw, muantak leh belhtak nang na hi. Musit leh nelsia in ka om a, vangsiatna chiteng in kei hon bawm zong leh, Toupa nang ka kiang a na om den zel a, na thupina'n ka dim zou ta. Hi e, khovel zawhna tu, khovel zoutu Jesu nei hi. A kul leh kei a dingin Toupa, ni leh khate zong hong kholsak ding. A theilou taksa nei hi ta leng, haksatna leh gentheihna thuak lou hi leng, Toupa hon itna aw ken thu theilou di. A chiang sem hi thuakna mun a, hiai ahi e, khovel zawhna tu, khovel zoutu Jesu nei hi. A kul leh kei a dingin Toupa, ni leh khate zong hong kholsak ding. A masa in Pathian kiangah kipahthu ka gen a, kipah ziakin ka mittui ana luang luang mai a. Tuni'n hun lui zaw, sut leh kahna dia tam, himahleh Zam nu non deihsak a, pi hun kon pe dia chia. Zam, i samkang toh i mel hoih nawnlou, hoih lai nei kei mahleh. Kihoih nawnlou luai chu. Hon sam dah mai ve, zahtak huai luai ve, khu masiah leh pu thugenna hun ka tang a. Kei pite khen khawng hi chu aw, mi non chi dia hon thei ngeilou te a. Ka zak a tai ve, zam hon pe dah mai ve ka chi. Hilele ka na kingaihtuah nasa mai. Tuni'n a Johnson zah hun ahia. A nu leh pa nungak lai a kingaih lai ua pan a leh ka thei ahi. Huaite gen leng na heh diam ka di leh pi ka heh kei di cha, hilele ka gen dah dia hun a sau ta. Nuihna di tamtak om ahi chu. Ka ni Chingniang, ka pasal ni chi mai leh. Ka ni, ka pa sanggamnu, ka ni Chingniang thlahte ahi ua. Dena hong ding tengteng kha, pi hon chi aw, hon it mahmah mai ua. Kei ana dam lai, kum 85 khawng a dam tel ing a. Pathian in ka pasalte, ka nu leh ka pate leh, Khumate unau, Ginkhouzam hileh, Thangtinkhum hileh, a neu lai a kou ka na ompih uh chu. Genthei mahmah leng leh, ka nek bangbang uh ne a. Ka na ompih. Pangzawl a om ka hi ua, Old Churachandpur a sikul a kai a, sipai len a kha leipi ka nei uh chu, neu kha kon gen di mai in a gen lou di ka chi na. Huai a kha zing an nek ma in zing lou ka kuan ua. Inn a an ka va ne ua, an nek kham in kha Old Churachandpur a khe in a pai tou zel e chu sikul kai din. Huchi khop a genthei a na om. En lah ni khat a suchi di bang ana ngaklah ngoihngoih. Na theisiam di uh chu upate'n. I lou hoh di khawng kingaihtuah. Huai a kingaih lai chu ka gen dah mai di aw. A buan huai. Ka gen di maw leh Zam. Zamnu toh hong kingai ua. Huai lai in kha motor om hia Zam, omlou hia, omlou. Ni khat thu in kha Kaihlam kha khe in a van sek. Huai ma thu kon gen di. A pi Mawi leh om a, Khuman kha, puan hichi'n a khut sek ei chu. Zamnu a muh di chiang a, a naih deuh chiang a, a pai naih deuh chiang a kha puan khun hiai a, a khabe a pin a kha gak sek ei. Zamnu muh a, nou na ut tel mai khawng ka chi cha, lou a hou tuntun zel a, amah pau sese lou. A nu Mawi toh, a pi Mawi toh kha ka chiam nuih sek ua. Huai khawng ka ngaihtuah suai chu. Ka gen theih dan uh leh, ka nek nek uh ne a vuai kha leh Khuman, ka pite'n hichi tel an chu rua, ka haksa tel a chih leh ka na zang ei kia. Huaiziakin tuni'n ka kipak pen mahmah a. Huai a ka hun hong pai tou zel a. Lou a hou tuntun a, a pai ni di hong tun chiang, zing a pat in a pai a khe in Kaihlam ni khat in a van sek ei chu. Zamnu a muh di ngaklah lua kha. Chih khawng ka ngaihtuah, a nou di kha deih si lou hou, heh lah heh ngam lou, pau leh pau lou, hou tuntun mai bawng tuak kihou a huai lai a, vaimi mun. Chih khawng ka ngaihtuah. Ka gen kei di ka chi na, ka va gen kha mai zen a. Tuni'n hun, i hun a ren huai toh ka chi a, hilele Zamnu'n kha hon deihsak mahmah mai a tuni tan in. Ginkhozam leh Thangtinkhum leh Dambung hi, ka ni uh ta ahi a. A tu sawn hong pai nawn ta hilele. Dena la hong sate tengteng kha hon ngaina mahmah mai, kei hi bang pipi hon chu ka fel lou mahmah lele, a inn ua thil hih chiang kha, pi na thugen a zak na phual ua khawng hon chi zel un chin, kei lah huai na nuamsa. Tuni'n leh Zamnu'n hon deihsak a huchi tuk kan piak hi, ka kipak pen mahmah a. Zon a naupang lai in a, sikul a kai a, a sikul tawp chiangin kha, a thum sek ei chu a lawmte'n. Hiai mi pa nin huai tel mai pai na dal a thum gige a chi ua. Hichibang mihing ahi hi. Huai chiangin a unau melhaih lai in kha, amau inverter nei zou lou, kou lak ah lehkha hong sim sek a, a pu toh ka va en sek ua. I nau hi lehkha sim hiam i chih leh Bible sim zel hi ve aw, khawng ka chi ua. Hilele pawl 10 hong pass a, first in hon zou a. Amah chu a deih bang a sang chu hilou maithei. Hilele huchibang khop a Pathian naih mi ahih ziakin tuni'n ka kipak pen mahmah a. A nute chanchin gen lou di ka chih leh ama chung, ama ni ahih ziakin tuni'n Huaite gen chauh di ka chih leh kon gen tam kha, tuni'n a ka kipak pen mahmah. Den a a nu gen mah bang, a nupi di Pathian in ka theihlouh a kha ana koih khinkhen ei chu. Khinkhen ka chi mai, kuamah theihlouh. Pathian in ana sel kua. Ana koih khinkhen, manpha ka sa lua tuni'n. Zamnu kiang, Zam, i phu kei tel uh maw khong ka chi sek a, ka kipakpih lua. A nu hi ka hehpih lua. I innsung a program om chiang a nupa a dam khawm lou chu a haksat dan kha aman leh a thei dia. A vak khia zaw hilou hileh, pi ka zun hum khong sang sia chia ken a, ka na hehpih thei lua tuni'n. Pathian in hiai bang hun a, hun hon pia a deihsakna ka tang hi, ka tute tengteng ah leh kipahthu ka gen a tuni'n. Johnte nupa hi Pathian in vualzawl hen la, tu leh ta suan pia hen la, a damsung hunte uh amah a zahtak a, a neu lai apat a ana biak Pathian in tuni a, a zite ana koih khinkhen, hon na sel guk khinkhen, a zi di Toupa'n hon pia hi kipahhuai ka sa tuni'n. Hiai innkuan in hon hehpih dan tuni'n, a tanu upa pen Muanbung in Delhi a om a, ka pi a puan ak di chia a thawn in hon pia. Huai hi kon a nga tei hi chu nun. Huaiziakin tuni'n ka kipak pen mahmah a. John nupi, a zi in leh thei hen la, kei a pi, a pi sawn hita, amah leh ka tu sawn hita hilele tuni a, kei kum hiai tan hon damsak a Pathian in, ka nu leh ka pa, ka pasalte a sih nung a, amah a pate a sih nung, chuam a na san leh si ta, tuni a hichibang hun Pathian in hon pia hi, a zi in leh thei hen la, hiai bang a deihsakna ka tang hi, a nu leh pa, na nu hon deihsakna ziak ahi ka chia ka kipak pen mahmah a. Pathian min ka phat a tuni'n, Johnte nupa hi kon chibai dia, huai ka hun hoh zohna hong hi mai. Tuni a moulawm a hong paite tengteng Jesu Khrist min in chibai ka hon na buk ahi. Johnson a hong paina nung pen in a, ka innteknu a pi in a, John, mou lop dia i kei leh chu inn lam nong pai nawn lou di a chi a. Tuni in a, huai ngai theilou ahi ding a, tuni in a chu a kimuh nawn in a, mou lawm dia hong pai man in a, Toupa min ka phat ahi. John a chihtak dan kon gen masa dia. Tura, Meghalaya a kai lai in a, a u Son pen kha kou kiang ah college kai in a kum bangzah hiam a om a. Pu, ka bang khat na dia, ka exam na ding ua fee piakna dia poimoh a kidaih zou kei hi'n, 500 non puksak dia ma chia ken leh ka pe pah a. Hiai piak nawn ngai lou e ka chih leh, a Tura pan hong pai vengveng in a, teng 500 pu hiai kon lei tawi chia piak ngai lou e leh hon pe teitei. Hichibang tu mi chitak Pathian lau ka neih hi, pi leh pute'n a ka kisaktheihpih ua, hampha ka kisa uh ahi. Tuni in a, a nakguh a mansak Biakmawi Toupa'n a piak ziak in a leng kipahthu ka hon gen a. A nasepna mi chitak ahi a, Pathian lau mi ahih ziak in a phattuak ka sa a. A promotion nih vei hiam thum vei hiam a mu a. Huai ah hi government leh a sepnate'n muang ahi di ua. Tua hiai helicopter hong lengte lawi huaite bawlna a sem ahi a, tu lel in a senior manager maintenance, hiai helicopter te khong sepaihte'n a zat uh huai bang a jet a chihte uh hia bom khe theite huaite khong lak ah sem ahi a. Toupa'n ka tute hiai tanpha hon dop sang man in a Toupa min ka phat ahi. Huailou in a, student ahih lai in a, a hun 11 a pia a. Ni khat in a takkal 2 leh minute 40 Laisiangthou simna leh thumna in a zang zel a, huai ziak in a Toupan tuni a zi hoihtak pia hi chih hi ka na muhdan ahi a. Hiai ah ka thukhah nop khat tuh, Biakmawi leh Pathian nasepna lunglut mi ahi a. La leh lunglut mi ahi a. Huai chiangin a amah leh Pathian nasepna lunglut mi ahi a. Huaiziakin bangchitukin a Pathian nasepna lunglut mahleh hang, nupa kal ah hi adjustment a ngai a. Gari bang leh a bangchi a carburetor kha adjust na om a. I hek kol luat chiang a kha hong dik theilou. I hek gak chiang a leh hong dik theilou. A lai lak om ahi. Hiai lam leh niamsak a ngai a, hiai lam leh sa a nih a hong kihek tuak chiangin a, a dik mah bangin a, tuni'n a nupa hinkhua uh hi ki adjust siam thei dingin a Toupan ompih leh chih hi ka deihsak mahmah ahi. Huailou in a, tuni'n ka tawpna lam dingin a, Pastor Khamzalian in a, a phamta Pastor Khamzalian thugen ka mangngilh theih hetlouh khat a om a. Nupa kihou theih chih a baih, a baih lam ahi. Mite'n haksa a sak pen uh. I zite bang hong heh ua, a kam bang hong san sim a, a muk bang hong puak sim chiang a chu, amau thuthu, amau chihchih man a leh kha, huai a kihou theihna kilemna om mai ahi a chi a. Huchibang hi thei chiat dingin a, tuni'n a Johnson te leh thu ka chah nuam ahi. Gen nop tam mahmah ahihziakin a ka hon hial bawl ding a, ka gen mangngilh diktak a. Tanu nu Biakmawi leh la a siam a, tuni'n a, a tanu nu Biakmawi leh la siam ka neih khak ziak un a hampha ka kisa a. Tuni'n a, Joseph Song leh Biakmawi leh a tate'n a leng hong theilou ka hih ziakin a ka best wishes hi ka khak uh ahi chih kha, Atlanta kipanin a hon khak uh chih kha tuni'n a ka hon gen di. Bible chang ka deih mahmah, a pute'n thukhah nop tampi ka nei uh ahih ziakin a, tampi gen sangin a, hiai Laisiangthou thu hi a theihsa sau himahleh, amaute'n a, a bil un bat uh henla, nop ni dah ni a tuah ni un a leng, hiai Laisiangthou hi, thu hi, ana, a lungtang uah ana koih zel le uh chih ka deih ahi. Korinth khatna bung 13-na ah, itna in a doh zou a, a migi a, itna in a haza kei a, a kisathei sam kei hi. Itna a kiuangsak kei a, a huham sam kei. Itna in amah thu lou thu a sa lou kei a, amah angsung a khual sam kei. A heh baih kei a, hehsa in leh om den sam kei hi. Itna in gilou a kipahpih kei a, dik a kipahpih zaw hi. Itna in bangkim a thuak teitei a, bangkim a gingta a, bangkim a lamen a, bangkim a thuak khe zel hi. Tuni'n hiai thu hi Toupa'n damna a piak sung teng un a, a nupa un a, hiai thu hi na na mangngilh kei la, na sim zelzel le uh chih hi tuni a ka thukhah nop pen ahi a. Tuni'n a pi toh, amau thupha piakna tamlou nei thumsakna ka nei nuam ua, a pi hong pai henla, huchiin a, hun ka hon zou di ua. Ka tute, Johnson leh Biakmawi, Toupa hoihna in hon makaih in, noute hon zui zel henla, khamangthang man thei di ta leh tute hon pia henla, A hoihna na tungah ni bangin tangtawntung ta hen. Amen. Kipahhuai a, ban a pai ding a, dak kal khat leh a kim i zang ta a. Mipite i taw a khamkhak leh tomchik minute 1 i vekin i ding di. Huai sungin Pastor Chinkhen Goupa Buansing hasotna thugen dingin amah Pathian vualzawlna toh a hun i pe ta, i tu di. Kong kuan dek in a, ka lawinu kiangah, tan ka puannakte a hoih penpen nawt inla, chiang lungsim lele, U Johnson in zi nei di ahi a, nalh theih tawp a kichi a kuan ut ka hi ka chi a. Lungsim lele theih tawp suang kichei ka hi a, U Johnson te nupa din a. Chi'n a ka kisak kawmin a ka pa kiangah, Pa, ka lawmpa zi neihna khamuanna thu va gen di ka hi, ka chi kha. Ka pa'n leh lamdang a sa si mai di a, khamuanna thu chih maw ka chi a. Chih leh ka naute'n hon chiamnuih ua. Khamuanna thu gen ngai hial di, bangchibang zi nei kha de ka hia, a chi. Ka ngaihtuah thak leh, ei mah ve, hasotna thu ahi, ka gen dek ka chi a. Tuni'n a, Pathian in a, hunte hon hei kual a, hiai mun a om geih thei din a, Toupa'n hun remchang hon bawlsak a, U Johnson mou lopna hun a, hasotna thu gen thei din hamphatna ka tang a, Toupa min ka phat ahi. U Johnson ka muh tung airport a ka kimu a, Bangalore a. Mangngilh theihlouh in a gamta ngal a, amah hi chi tuam mahmah. A huai kha tua a car zat Honda Jazz a neih tung lai in a ka thei a. Hong tu in chin amah chu a dashboard, dash cam khong leh om sa vek. A seat hon adjust a. Chan en in chin a khut khat lam tuak chet na maw, seat belt chan in. Huai teng hon et khin a tai khiat pia. Ka lungsim ah hiai pa tuh accident hak mah di maw, chih ka lungsim ah om sim a. A lawm dangte leh a tam ua, kei leh amah lawm a, simkhak Pathian gam nasepna kithuah kha kihampha ka kisa a. Tuni a hi tampite'n a, hiai Joshua te khong hi'n, a dangdangte Pau te khong hi leh kuakua Bangalore a lawmte dia khong in hi a lungsim ua kha, mission accomplished chi di un a ka gingta. Huai teng leh manpha ka sa ua. Hi, mi chilgil mahmah, siamnel mahmah ahi a. A zi zonna leh kithuah kha zeuhzeuh mahleh ung leh, a hilh ngai din a ka na ngaihtuah kei himhim a, deihlou hial ahihleh bel thu tuam, a deih nak leh zaw mu nai inteh chih hi ka lungsim ah a om gige a. A chilgil, tu khong ai chia kiremlou simna sak khong uh bang leh U Johnson in kha chilgil taka huai dan a a koih ana hi kha maithei ahi. Huchi khop a siamnel ahi. Hiai teng khong thupatna dan in a kon gen dia tuni'n a, ka gen nop tampi a om kei a, thulu, thupi li khong ka gen nuam a. Gen nailouh thu a om de aw chih khong ka ngaihtuah. Hiai ah mou neipa leh mou in a theihlouh thu khong a om de aw chih ka ngaihtuah. Nupa kal kisai zi leh pasal hihna gen nailouh thu a om kei a, theihlouh thu a om kei a. Himahleh kidot louh theihlouh thu a om a, huai tuh bang hang a khenkhatte nupa nuamsa hi a, khenkhatte nupa nuamsa lou hi ua chih hi kidot a ngai a. Huai a a kikhenna thupi tak di sak leh ana thupi kei lem a. Nupa nuamsa i chihte hi Laisiangthou thu zuite nuam a sa ua. Nupa nuamsa lou i chihte Laisiangthou thu theihna pi a zui nuamloute nuamsa lou ahi. Huaiziakin Laisiangthou pansan in a, hasotna thu ka hon gen dia. I saulou chik in a ken leng zoh kon sawm ding. Laisiangthou ah, pasal in a nu leh pa a nusia dia, huchiin a zi toh sa khat a hong hita ding uh, a chi a. Nupa toh kisai kigenna masapen ahi. Saptuam a phut main a nupa ana phut a, innkuan ana phut a. Innkuan pansan in a saptuam a hon bawl a. Toupan bang a ngai poimoh pen diam mihing kizopna lak ah chih i kidot a leh, khelhna a i puk ma ana phut innkuan nupa hihna a ngai poimoh pen. Huai ah, hiai a kigen hi mihing dinmun dia theihchet ziakin a hon gen a, huai tuh pasal in a nu leh a pa a nusia dia, huchiin a zi toh sa khat a hong hi ding uh, a chi sese a. Hiai ka ngaihtuah sek a, unau Khasite hihdan khawng didan a diam, Shillong ah lamdang ka sak mahmah, moukha a chi ua, a khak uh i vet leh hi pasal ana hi a. Pasal kha zel uh ahi a. Lamdang ka sa mahmah. Laisiangthou bang zui kha uh hileh kilawm. Pasal in a nu leh a pa nusia dia, huchiin a zi toh sa khat a hong suak di uh, a chi a. Tuni'n hiai hi i theih masak din nupate'n hon na chiamtehsak le uchin ka deih a. Nupate toh hiai a theihkhoppih ngai, ana koppih, nupate tunga mohpuakna om zahzah a liangko ua, a puakpih poimoh om a, huai chu mounu nu leh pa leh mouneipa nu leh pa i chi dia. Huaite'n hi hiai i puakpih ngai ahi. Bangziakin, a khatna ah, ta in a zi leh pasal i neih main, i kizoppih nai penpen leh kizopna gak i neih pen ahihleh i nu leh pa toh i kizopna hi. Bond kizopna a om a, pa, nu leh ta. Huai sanga kizopna gak zaw omlou ahi, mihing adin, zi leh pasal a kineih ma. Himahleh, ta in a zi a hon neih, pasal a hon neih chiangin a, nu toh a kizopna a bei kei a, hehpihtakin hoihtakin na ngaihsak un aw, hiai a poimoh ahi. Tampi'n i zuih khelh ziak a, i tate nuamtaka kiteng di lai susia om hi ve. I ta in a koppih a hon neih chiangin a, i ta toh i kizopna a bei ahi kei a, a kise kei a, a kiam tuan kei a. Nu leh tapa kizopna, pa leh tapa kizopna, nu leh pa leh tanu kizopna, a kisia bangmah a om kei a, himahleh, nu leh pa toh ta kizopna sanga kizopna gak zaw hon bawlkhia uh ahi. Kizopna poimoh zaw hon bawlkhia uh ahi. Huai tuh, zi leh pasal kizopna. Huaiziakin a Laisiangthou in, a nu leh a pa nusia dia, a zi toh sa khat a hong hi ding uh chi. Nu leh pa leh ta hi sa khat i hi kei a, nu ta pa ta i ka. Zi i hon nei a, pasal i hon neih chiangin a, i zi leh i pasal toh one flesh, sa khat hong hi i hi. Huaiziakin a, hiai khovel ah kizopna gak penpen tuh, nupa kizopna hi sa khat ahih ziak un. Ahihleh huai pen a tak gam ah ahi a haksa i sak sek uh. A tak gam ah bangchi'n i sem khe dia. A tak gam ah sepkhiat nangin a, nu leh pa'n i tate i khahkhiat ngai ahi. Huai dingin a tuni'n hiai ah a tu mou leh mou neipa nu leh pate Toupa minin ka hon ngen a, na tanu khah unla, na tapa uh khah un. Nupa nuamsa ahih ding un a deih uleh. Tampi'n a i tate va saisai. Na pasal zunkhum nei ahi aw, chini khawng na pe kha de. Huai tantan va buaipih ngailou ahi. Na hih di uh ka chihna hilou in chin, huai nengneng te'n a i tate kal susia voi. Nu khenkhat in i ta it lua, a sia ka chi kei a, ahi di mah hi, himahleh pasal a hon nei uh, zi a hon neih chiang ua i khah ngai ahi Toupa min a. Huai khah theiloute kha, tekpi tekpu toh a moute hong kisia uh ve. Huaiziakin a tuni'n hiai hi, sa khat ahihna uh i koppih a ngai a, amau gel sa khat kichi mahmah le uleng, nu leh pa'n sa khat ahihna uh i na pompih kei leh, a kal ua ling va hih khak theih, a khentu a va pang khak theih ahi. Huaiziakin a hiai hi pom masak in nei lechin Toupa minin kon ngen ahi. A banah, Laisiangthou mun khat sau sim kon sim dia. Ephesate bung 5, Laisiangthou khong ka sim dek chiang leh, U Johnson in hiai leh muh lou a a theih hi dia, chih khong ka lungsim a om a. Ana za dia maw ka gen. Hiai toh ka sim dek leh muh lou a gen theih khong hi zel dia, chih khong ka lungsim a om in chin. Kon sim di Ephesate bung 5. Zite aw, Toupa nuai a nuailut bangin, Toupa nuai a nuailut bangin, noumau pasalte nuai ah nuailut un. Ahang bel Khrist zong ama pumpi saptuam lutang ahi a, hondampa ahih bangin pasal zong zi lutang ahi. Tua ahihmanin Khrist nuai a saptuam a nuailut bangin, zite zong thil bangkim ah amau pasalte nuai ah lut uhen. Pasalte aw, Khrist in zong saptuam a it a, amah ading a a kipumpiak bangin, noumau zite it un. Tua bangin, pasalten amau pumpi bangbangin amau zite a it ding uh ahi. Ama zi itpa amah ki-it ahi. Kuamah in ama pumpi mah a mudah ngei kei a, Toupan saptuam a it bangin vakin a deihthoh zaw hi. Ahang bel eite ama pumpi ka hiangte, a sa pan a sa, a gua pan a guh i hi uhi. Hiai hangin pasal in a nu leh pa nusia ding a, a zi a belh ding a, nihte sapum khat a suak ding uhi. Toupan a Laisiangthou i sim i tan chiat a vual hon zawlsak lei chi ahi. Hiai ahi UFC, kan chi dia i chiamteh theihna ding a UFC, UFC pansan in a, thulu thum gen a huchian zoh sawm ka hi. Nupa i kiten chiangin a ki-it dia kiteng hi. Kizahtak dia kiteng i hi a, huai nupa long i hong tuan khop chiangin a khat bangchi hiam khat in hiai ki-it leh kizahtak tuah di pen a hong kisiat khak chiangin kikhenna i chi hiam kituahlouhna hong om kha hi. Tuni'n a mi tampi'n a zi leh pasal a na hong kineih chiang un kinak khak thei ahi. Huchi kha thei ahi a chi ua. Ken zaw hiai hon hilh nuam ka hi. Zi leh pasal a kinei a khatvei leh kina lou a kitulpih thei ahi. Laisiangthou thu zui lehang. Na zi a mihinna na et a, na pasal a mihinna na et leh bel kinakna om mai inteh, kisiatna om thei. Himahleh, Jesu Khrist tungtawn a Laisiangthou in a hon thupiak pen i zuih leh, tekkun tan dong, ahihkeileh Toupan damkhawm dia hun a hon seh tan dong, kina lou, kise lou a ki-it thei ahi. Huai thusim hi tuni'n a sut khawm leh uthuai ka sa a. A masa in a UFC i chih bangin a, a masa in a U, unconditional love. Nupa kal hi i ki-itna condition nei ahihlouh ngai ahi. Unconditional love. A ziak bei itna i chih sek. Huai tuh bangchibang a, hichibang ahi a, nupa kikal hi Laisiangthou in Khrist leh saptuam kizopna toh a tehna ka, Khrist, pasal in Khrist a en a, a ensak a, saptuam hi numei etsakna in a kizang sek a. Khrist in a saptuam bangchi'n a hon it a i chih leh, i hoihlouhna tengteng thei gegu in cross ah a hinna hon pia, a zahlakna mualphouna teng hon thuak ahi. Huai ahi unconditional love kichi. Nupa hihna hi pasal in i hih dia kilawm khat kia Laisiangthou in gen, a vek a kigelhna teng ah Ephesa hi'n a, Peter laikhak ah hi'n. A kigelhna teng ah a kibang tuh, pasalte'n na zite uh na it ding uh chi. Huai a khatveivei, pasal in a i hihkhelh bang ahia chih leh, i zite thu a mang uleh it di kisa. I zite a fel leh it di kisa. I zite ei deihdan a a om uleh it di kisa in chin, ei thu mang lou, hong fel lou, hong kizen lou a om chiang ua it louh theih kisa hi. Unaute, huai hilou Laisiangthou in a gen. Laisiangthou in hon gen, behlap hilou in i theihsiamna din hichi'n kon gen dia. Pasalte aw, na zi uh, a mit hong del henla, hong pau thei kei leh leng, hong gawng gawp hiam, hong thau gawp hiam, mi banglou in hong om hiam, sum hek in a hong hek hiam, kam in kam tam zuau a hon gen hat hiam, a ut ut hi, na zi ahih ziak a, Toupa a na hih ziak in a na it ding chi. Huai din a tuni'n pasalte a thak in Toupa min in i kihanthawn, i kichial thak ahi. Unaute, pasal in zite a it leh kua a kipak, a pasal hi ve kipak. Khat behlap uthuai ka sa, tua i kineih tung lai in bel hiai a euphoria kichi khat om in chin, huai hon tuam khat chu a omlou thei kei a, himahleh Huai pel lam ah nupa ki-itna hi acquired ahi. I loh ngai. A omsa hilou in chin i bawl ngai ahi. Huai i bawlna dia chu pasal in i zi ahihna bangbang i it a leh, i invengpa'n a kipak lou in chin ei kipak hi. Huai din ahi Toupa min in kon chial a, unconditional love. Etsakna khat kon gen dia. Pasal khat in a office kuan di kisa khin. A zi'n a singpi a bawl kinoh lua, singpi a kipiak tuahna lam uah, a singpi hi a ang a subo kha a zi'n. A puannak, office kaina puannak teng san gai ta. Huai mun ah hi a pasal in a a react theih dan chi tampi om a, bangchi lawmlawm nemnum, fel kei na chia. Pai suk aw. Ai, ka kai kei di, mi puannak. Chi khong in a heh mawk leh leng hi thei chu, himahleh huai hunte ah extraordinary circumstances a om chiang a zite itna i lah ngai. Niteng hun teng a ahi kei a, a haksat hun leh it, i poimoh hun om ei ve, zite'n. Huai hun a hi unconditional love om. Kisubo kha ve maw, poi kei. A thak online la kon a dia, lungnuam takin a na om in aw, chi'n a kuan leh, amah leng lungnuam taka kuan di, a zi leng lungnuam taka a puan leng ana sawp di ahi. Unconditional love huai ahi. Unconditional love chu, khatveivei numeite hi a sep du tam in chin. Hiai ana hi aw chih bang ana hih khak louh hun om ahi. Koi ka puannak, ka silh nop pen na na sawp hia chih leh, puan nin bawm om lai. Sawp lou zel chin va heh mawk lehang chu pasal heh, numei in a bachia heh e chi'n chou mawk tha lou di himahleh. Sawp lou khin tai chia huai extraordinary circumstance hun a kha itna i lah khiat di ahi. Den in a, Pu Lal in a gen a, diklou ka chi pah kei a, hileh leng, itna ziak a i zite i theihsiam a ngaih hun om ahi, hun tampi ah. Huai ahi unconditional kichi pen hi. A ziak chu hoih bukim a ki-it hilou a, hoihlouhna tengteng toh ki-it ngai ahi. Huai mah Laisiangthou in a gen ei ve. Khrist in zong saptuam a it a, ama dinga kipumpiak bangin noumau zite it un. Na pumpi na it bangin na zi it in, sa khat na hih ziak un chi ahi. Hiai chiang khin ka sa a, gen lehang sawtpi a gen theih dia himahleh, hiai chiangin a ka hon zou dia pasal a unconditional love. Numei lam ah itna pen Toupa'n pasal kiang a lahkhiat didan a deihdan a tuam a, huai tuh, Toupa nuai a nuailut bangin noumau pasalte nuai a nuailut un. Toupa nuai ah chi sese. A didan hilh ahi numeite. Na pasalte uh na zahtak didan uh tuh, Pathian na zahtak bang un zahtak un. Kon gen mawkmawk de mun khat ah, kongkha khat ah i chi kigelh in chin. Abraham in a zi Toupa a chi a. Ei Zomite'n, Sarah in a pasal Abraham Toupa a chi a. Ei Zomite'n i pasalte uh ka mihingpa i chi uh, chi a gelh a. Kituahlou luatna khat chu nei hi maithei chih khong lungsim a om a. Laisiangthou koi mun mah ah numei in pasalte dawn theihna di permission pe lou ahi. Kha numeite'n a theilou i di aw ka chi ve khat veve ken. Thaibawi kichi hi chiamnuih tan di ahi. A ban a pelh lou di. Thaibawi khelh ngai hi. Laisiangthou in phal lou. Pasal na neih leh, Toupa nuai a kitulut bang a kingaihsun in na pasal nuai a kitulut in chi ve tel a. Huai a leng tampi'n i theihkhelh, kei pasal zaw na thei kei ahi. Nang nei lechin leh, chi maw me. Nang hon nei lechin leh na huchi thou di. Hilou. Na pasal a fel a, na pasal vaihawm a siam a, na pasal nek di hon puaklut a leh zahtak in chi lou in chin, pasal dia na nei a leh, Toupa nuai a na kituklut di bangin na pasal nuai kitulut in chi. Huai ahi, pasal i itna i lahsakna numeite'n. Huai leng acquired, i loh ngai, i sin ngai omlou ahihmanin mihing ah. Huai bang sin thei dingin a, Toupa min in a, a thak in a kon chial a, kon hanthawn ahi. Ahihleh hiai gel ahi theihtuak om a. Khatveivei nupa om chiangin, ahihleh kei ka pasal in hon it lou in chin, bangchin ka zahtak thei dia? Ka zi'n hon zahtak lou, hon dawngdawng ahih chiah bangchin ka it thei dia chi om in chin. Huchibang a pasal in zi it lou hileh chu piangthak lou maithei ve. Itna bei chi om theilou, Jesu i neih ziak a a ithuai nawnlou pen leh i it teitei ngai ahi. Khawl di, Pau Bawi na gen sau sim non chi uleh gen sau hilou, Laisiangthou pua hilou ahi ka gen. Ka pasal zaw na nang chih dan hilou ve, zahtak theih mahmah lou, hi mahmah lou. Puan teng lou chauh ahi. Unaute, ka kon gen di. Huai bang a i kingeng tuah chiangin a nupa kal kisia hi. Huai di hilou in chin. Pasal in a Jesu Khrist hondampa nei a nungzui hileh, zi it di pen, aman a hon zah di ziakin ahihkeileh, hon zah kha ka leh chih lou a, kei Jesu nei ka hih ziak ka zi ka it di ahi ka mohpuak. Bangmah a leh kik di lamen lou a ka zi ka it di ahi. Huchi mah bangin zi in a i pasal pen Jesu i neih ziak a, i zahtak a a nuai kituklut di ahi. Bangmah kilamen lou a, ka pasal in hon it khak leh chih lou a, lamet nei hilou, Pathian i biakna a, i pasal nuai kituklut di ahi. Huai kha nupa kal ahi, kipiak tuahna ahi ve nupa kal. Huai i kipiak tuah chiang a, hong dik ahi. U Khup gen khat kon khel dia, amah gen ahih ziakin amah gen mah kon chi dia, a hoih ziakin a. Pasal khenkhat vaihawm haksa kisa om in sung a. I na chin dan hi khollou maithei, ahihkeileh i chia a lu pen hihna kha khatveivei a hih nuamlou simsim bang om, huai leng i hih dia hi Christian hileh. Himahleh huai bang hun a leng i pasal in a, pasal dangte dan a vaihawm khawng haksa hileh leng, lu hihna hi numei in i piak zahzah pasal in nei. Zite'n a i piak zahzah pasal in nei ahi. U, i tate hiai school a kaisak leh bangchi na sa a? Hiai a mou khak di om a, mou lop di om a, u, bang pe leh hoih na sa, hiai pe leh hoih na sa hia? Numeite'n pasalte va dot a, a thutawpna pen pasal i gensak a leh a lu hihna kipia hi mai a ka. Ai, ai, dotdot ngai kei, an hih suk leh mah dong leh leh kibang chih mawk ahi theilou ahi. Paunakte bung 31 a kigen pen, numei toh, zi hoih toh kisai, numei hoih, nu hoih toh kisai kigenna hi, a pasal kha, khopi kong bul a, nuamsa tak kipak maitai khamuang tak a a tut theihna a zi ziak e voi. Zite'n a hon pahtawi a, a hon zahtak chiang a pasalte hi lungnuam tak a inkong a leh kivak khe thei, saptuam a leh kizang thei. Huai zite'n i piak ngai. Huchi mah bang a pasal in zite i it zual leh thuguk ahi na kihilh li maw. Pasal in zite i it zoh leh a mel uh leh hong hoih deuhdeuh. Chidam deuhdeuh mai uh hi. Ahi, en hoih i sak di mah hilou hia. I invengte khawng in hoih hon sakpih leh lah i heh tawk di kha maw. Huaiziakin pasalte'n a zite hoih i sak semsem, i it semsem di hi. Hiai gel kha thei leng uthuai ka sa, unconditional love. A nihna forgiving love ahi a. Hiai bang i gen kawmkawm in mihing i hih ziakin a, a long i tuan chiangin a, a long hong kising lou theilou a, hihkhelh omlou theilou. Numei in leng, pasal in leng. Huai hun a kingaihdam theih di ahi. Kingaihdamna kha nupa kal na na chu ki-etthu a ngaihdam hilou a, kam a kinget a kingaihdam ahi hoih. Lumkhawm i hih manin. U, hon ngaidam in aw, tuni ka hihkhial a. Bawi, hon ngaidam in aw. Bawi, zite bawi va chih zezel lem. Mawi, chi hiam aw, Mawi, hon ngaidam in aw, ka hihkhial a. Ngaihdam nget kha haksa sak lou di ahi. Lupna tung a kisunuak a ki-ihmutsan lou di. Zan khat, ni khat thu chu a ni ma sai fel di. Forgiving love ahih ngai ahi. Kingaihdamna a tam a leh nupa kal chidam ahi. Huai hon ngaidam di chih ziak a ang va kawm di chihna bel hilou, huai tan gen hilou ka hi. Thil neu chikchik ngaihdam leh nget ngai kei, ngaihdam ngai kei chih khenkhat hi pasal a dia puakna thuai mahmah om thei, zi a dia puakna thuai mahmah om thei. Huaiziakin a ngaihdam nget leh ngaihdamna kipiak hi chil hetlou di ahi. Forgiving love ahi di ahi. Huai banah a thumna committed love. I ki-commit ngai ahi hiai. Hiai long tuang khawm dia kisai chiang a khat kia in a zap theilou, i nih a i zap khawm ngai. I ki-commit ngai ahi. Huai hi a poimoh mahmah. Gen, a koi mun a bang chih gen zoulou in a, mun khenkhat khong a i va hoh. Ahihleh nou innkuan bang a na haksatna uh ahihkeileh thumsakna gen di khong om hia chih leh, a pasal pen in zi, nang gen aw. Zite sawl pah gaih. Unaute, Laisiangthou in pasal kha lu di a chi ahi, lu di chi. Gen a ngaihna mun ah, sak a ngaihna mun ah pasal ding di ahi, gen siam ziak hilou. Numei dek a dek thei khong nei hileh chin leh, na numei kha spokesperson hilou ahi. Pasal lutang ahi. Huaiziak a numei na zapna di om in chin, pasal in a hih di om in chin, huai a i kicommit tuah ngai ahi. Itna lam ah chu a haksa penpen lou in chin, thil neu chikchik te ve commitment issue a omna. Huai a ka hon gen nop khat om in chin, hoihlou i kisak ni om thei. Tua hong kiteng, hong Bangalore khong a pai. Lawmte bang hong hoh, pau dan, chiamnuih gen ahihkeileh bang hiam khat a kha i kiawilouhna om a leh, hiai long kha ei gel tuang hang a, ei gel in i zap ahi, i lawmte sam lou i ve hi theilou, nupa chu ei gel toh Jesu ahi ngai. I nu leh pate leh hong tuang theilou ahi. Hiai a maw. Tam na tuangsak uleh chu buai di mai, nou gel kia di. Huai Jesu toh nou gel tuang chin ua, na kal ua kitheihsiam louhna hiam, hoih kisak louhna om a leh leng, mi muh louh ah, bangkua sung ah, pindan sung ah, lupna room ah, kuamah theih louh a kihilh ngaite kihilh di ahi. Mi lak khong ah, bangchi nang nu Biakmawi, hai, singpi hiai diabetes nei ka chi va, chihte hi theilou. A hih kha ka leh leh hih kha i phot awl a, a pai khit chiang hiai inn sung ah, Mawi, tuni hiai kha na hihdan diklou ahi, ken deihlou. Tuban hiai dan hih nawn ken aw. Mi theihlouh a kitai di ahi, mi theihlouh a kihilh di. Huai kha i kicommitna show ve hiai nupa dia. Hiai long i tuankhawmna i kicommitna kishow hi. Huai din ahi ka hon chial a, commitment om di. Unconditional love, forgiving love, committed love ahi di. I kicommitna i showna kha a langlang a kibang khat lou hi. A ban ah hiai toh kisai mah, Toupan damna hon piak a leh gil a gah gou tante hon pe dia. Ta hon nei di na hi uh. Ta na hon nei di ua, it mahmah di. Upat nung a tate bang ki-it diak chi uh hi mah. Ta hon nei di chin ua it di na hi uh. Ahi a, ka hon gen nop chu U Johnson in a thei leh, na tate na it sang a na zi na it zawk thouthou ngai. Biakmawi in leh thei leh, i tate sang a, ai, zaw tate ziak a ki om hamham chi, Laisiangthou in huai chi lou. Laisiangthou in nupa ki-it di chi ve, nupa. Nou ki-it phot le uchin na tate un a huai itna hon sin na di uh ahi. Tate a dia hing hilou, i zi a dia hing, i pasal a dia hing hi phot. Huai kha i tate'n a muh di uh zaw ahi. Tampite'n huai theilou hang a, pasal zi a kinei hileh leng, poimoh tampite kipe tuahlou om hi. Huai kha a tawp ngai. Huai din ahi, Toupa min in kon chial ahi. A tawpna penpen ah, gen kim zou kei ni, himahleh a tawpna penpen ah hiai ka gen ut a. Pathian zahtak a launa hangin kiniamkhiat tuah tek un. Nupa tampi nuamsa di lai, nop a sak louhna uh hi kisaktheihna ziak ahi, ego ahi. Ego i koihkhiat ngai hi nupa kal ah. Huai din ahi Toupa min in kon chial a, thuhilhna ka don lak ah zi neih pasal neih a hoih ka sak penpen toh, ka hon nusia ding a. Huai chu hiai ahi a. A Pau Bawi, zi na neih chiang na theih di. Na sungte na zi'n a ngaihtuah ma a nang na ngaihtuah di ahi. Va veh di hi'n, a thu gen di hi'n, va hoh di hileh, na zi a lunglen ma nang na sai di ahi, a chi a. Huchi mah bang in a, zite'n leng, na nou lam kha, na nou lam ahi. Na pasal kha nang a hita, na pumpi hi'n chin. Na pasal in a gen ma a sanggamte poimoh, a sanggamte khasiatna bangkim hileh nang a sai masa in pang lechin. Nou a te tuak ki-itsak tuah le uchin, huai in a nupa kal chidamsak ahi chih hi a hon hilh om a. A dik ka sa, manpha ka sa, U Johnson te adin leng, a hun nanung in a kon gensak, kei hun nanung in a kon gensak ahi. Toupa'n nupa nuamsa, mite tontak, khamangthang man, nungzui bawl, tekkun tan dong a ki-it a ki-angkawi a, Khrist Toupa phatkhawm nupa hi din hon vualzawl leh ka chi ahi. Toupa'n thu saulou gente tan chiat a vual hon zawlsak leh chi ahi. Ken leng chibai kon buk dia, hi kei hun zoh nang hi ding. Gen nop hun ah a ban ah i pai ding a, hun zang dingte khatna a sanggamte chih ahi a, nihna Nemngaihlian leh a sanggamte chih ahi nawn a. Hiaite nih a vam dan hong kizom ding a, 8 tan om ding ahi. Tuin a sanggamte i sam masa ahi. Ana kisa ding ua, a ban ah i pai dia. Lamka EGF kichite amau hun i pia ahi. Tuni ka EGF pi uh Johnson zi neih ni hun poimoh taka hun piak a ka om ziak un, inntek lam program bawltute kiangah na tungah kipahthu ka hon gen a. Ken leh saulou kon gen zek ding a. Johnson hi 2002 ahihkeileh 3 hiam in, Silchar a engineer zou phet suti hong pai EGF program Advance Christmas ah Rengkai Road a ka zat lai un a khatveina din ka kimu pan ua. Aman a thei lai diam ah. Huai kipat kithei tou, kithei tou. EGF vai tuamtuam a kisai tou in aman leh a pianna nu banah, nu dan, nu leh pa dan in hon nei ka chi ding a, Pa Thang toh. Inn lam hong pai tengin hong phakhial kei a, a huailou kal in leh phone khawng in a ka kihou ua. Tua a inntek nu toh kimuh dan bang leh zan lam a kiconfirm khit nung a, dakkal khat phial ka nu toh ua phone a kihou a ka gen uh ahi a. Huai banah ka na theih chet mahmahte laka khat ahi a, Johnson i chih kha. Nungak leh a sak a khang ka en en sam ua chi mai ni. Chang a Delhi lam bang mun tuamtuam khawng. Hilele Pathian in a ama ding a nai chik a hiai Biakmawi ana koihsak ana hi mawk. Pathian ginomna hi Johnson koppih zonna tungtawn in leh kei leh theihpihtu khat ka hi chih ka gen ut a, kipahhuai ka sa mahmah a, mounu leh mel leh hoih ka sa a. Tuni'n a innkuan mite ka kipahpih mahmah a. Tuni kia hilou in a, hiai ministry in a hon kankhawm ziakin, nopni dahni a Johnson te inn a EGF te inntek pan mahmah ka hi uh chih leh ka gen ut a. Huai banah Johnson tanchin gen dia hong kisa hileng tampi gen di ka thei a. Mi pahtakhuai mahmah, mi fel mahmah ahi a, tua Bangalore a tua sepna va join nungin khatvei ama kam mahmah pat a ka zak hon gen khat. Office tawp nung a quiet time nei a Bible sim a ka office a ka na om leh ka boss pa uh hong pai in chin, "Oh, Mister Guite, are you also a Christian?" hon chi chi maw. Ka Bible sim hon mu in a, "Nang leh Pathian thu awi na hiam?" hon chi a. "Yes, I am having my quiet time, sir," ka chih leh, "Kei leh Christian ka hi," a hon chi a, ka ki-embrace ua, huai pat in a deih in hon deihsak a chi a. Tuni'n Pathian kha a nei a, a hihna lam teng ua, Pathian thei gige te'n, Pathian vualzawlna leh deihsakna leh tang ua hi chih a testimony khat tuni'n ka gen ut a. Huai banah, quiet time a zat theih ding laibu manpha mahmah khat hon bawl a, huai bang leh EU leh EGF te laka ka hahzat mahmah uh leh ka phattuampih mahmah uh ahi a. Tuni'n a amah bangbang Pathian thei, mahni kikem zou, integrity nei mi hoih hi vang mahmah ahi a. Huai laka tuni'n a Johnson in hiai bang a ni thupi ni'n a gen zek kei leng gen nang hun om nawnlou ka chih ziak a hong pau zek ahi a, na ngaisiam un la. Hiai minu leh mi kitenna teng a thu gen gige non chi uleh, EGF a kulmut taka na pang hon ngaina mahmahte tunga gen lou theilou ka hih ziak a hong ding ka hi a. Tuni'n a EGF hong om kha tengteng in a, ka kipahpihna uh, a nupa ua sil ding uh blanket khat deihsakna ka hon pe ding ua, a nupa un a chibai kon buk ding ua, huai khit chiangin lim hon na la un la, huai kha kou hun zohna hi ding ahi. Pathian in a koppih nuamsa hi dingin a ni un vualzawl leh chih deihsakna thu leh kon gen pah hi, ka kipak e. Hong ding ua leh moute. Ding ua leh. Joshua nang leh. EGF member om kha tengteng na vek un hong kinaih khawm leu chin. Khut beng ni. Lem a kilak sungsung a, EJF hi henla kuapeuh hileh hun i piakte a zat zoh chiang ua, a pai di uh leh hun pe nawnlou di hi. Kuamah pailou di, an ne lou pai kuamah omlou di chihna hi. A ban ah BCD Bangalore heutute hun i pia ahi. Den in a i heutupa pau in a, thaibawi khelhna ahi hon chi a. Heutupa Johnson kha khelhna hi ngeilou ahi tuni tan a. Heutupa Johnson kha i tomchik kong pau dia. I thil siamlouh a nei kei a. Thil a hih chetchet a. Thil a gen leh leh, a bul apat hon gen din chin a tawp tan theisiam vek a hon koih ding ahi. Himahleh a siamlouh mahmah khat a om a. A zi neih di kha a date fix dik thei mahmah lou ahi. Tuin leh, hiai a fix dek in a, i August kha vel ahi ding a, hon message a. I October 23 in a Lamka Safari om di ana kimansak in hon chi a. Hileleh huai leh fix dik theilou lai. Phur si mai dia hon suan nai a. I tuni'n a kinei thei a. Hi ka heutupih uh, heutupa Johnson kha i tuni'n a i kou naupang heutute'n Bangalore naupang heutu ka seppih uh, amah kha tulel in a secretary a len a. I amah kha i etton tham heutu ahi a. Naupangte a it a, naupangte'n leng amah it bawk uh ahi. Amah kha mi pawlnop, mi chiamnuih leh a thutak hun a thutak thei mite ahi a. Amah kha etton tham mahmah leh kou naupang heutute hon guide tu, khalam leh salam a hon pitu leh naupangte i pina a hon makaihtu gige ahi, i chih kha ka hon gen ahi. Tuin a koppih a hon nei a, Pathian in a pia a, i kipahhuai ka sa mahmah ua, i itna, kipahna thilpiak i hon pe ding ka hi uh. I a hong ding uh henla, hiai ka heutupih, i Daniel toh hon pe ding ka hi uhi. Hiai ka heutupa Muantang ahihleh amau thun tuam hon zang di uh ahi. Hon ding ua leh. A bodyguard chih dan leh hi tuanlou ka hi maw. Semkhawm ka hi ua. A masapen in i Pathian min ka phat a. Hiai sana hong paikhawm ka lawmpa uh, ka heutupa uh, koppih neihna uap dinga hong paikhawm khempeuh mipite, i Toupa Jesu Khrist minin chibai ka hon na buk ahi. Limlakna leng om ding, thugenna leng om khawm ding, hun kineh ta ahihmanin. BCD Bangalore ex heutu sik leh tang leh Good News for All Tripura sik leh tang a hong ding ka hi a, hun hi la tuantuan nawnlou ding a. Heutupa Johnson leng ka chi ngamlou, heutupa ka chi uh ahi a. Kua hiam khenkhat in Jesu kiangah, na nu leh na pate'n polam ah hon ngak uhi. Jesu'n, van a ka Pa deihlam bawlte tuh ka nute, ka sanggamte ahi, a chi mah bangin, Johnson toh ka kithuahna vai uah, taksa lam ahi sa hita mahleh, taksa lam sangin khalam mahmah ah thuktak a kithuah ka hihman un, kou leng Tripura akipanin hon delh vengveng hi ung. Huaiziakin, kei adingin ka heutupa leng ahi a, huai kei leng hilouin, ka hinkhua mentor khat a ka zat leng ahi a, mission vai toh kisai bang a leng ka na dot tam pen kia leng hilouin, mission field a ka seppih ahi a, tutan a ka seppih ana hi ahi. Kum 1998 lai a kithei ta ka hi ua, huai lai in ka innkuan un an ka ngol sek ua. Daniel Prayer kichi na thei kha di ua maw, mi bangzah in thei kha di ua aw, Daniel Prayer Team kichi om maw. Thei kha lou maw. Huai lai a heutupa ka muh ahi ta a. Huai lai in school a a lawmman sangte, heutute, upate kiang a latsak dan leh kipahthu a gen dan Pathian min a. Huai kiang leng hilouin, den a i gen sawma khat hun a a piak dan thute khong, Pathian in bangchik chiangin tua ka kikhen uh hon musak diam chi a ka kingaihtuah lai in, 2009 lak khawng in BCD Bangalore Huai san a hi kum 3 lam kei mimal tak a maw, hun a hon pia a, Tripura ka lut hun bangin leng amah toh, chi mai ni. Amah taksa hong lut kei mahleh khalam leh taksa lam ah, taksa lam hong lut kei mahleh khalam leh thumna ah hong lut in, Pathian thupina dingin gen lei bike ka neih masat pen bang leng aman hon leisak ana hi ahi. Huaiziakin hi kou BCD ten amah koppih neih i chi ding a, koppih kia leng hilou in kithuahpih maw. A kithuahpih ding, partner ding toh kisai in hi year plan kum 10 val bang paita in ka na nei tou ua. Tutungin ka lohching ua, ka kipak pen mah ua, ka hatu bang uh a dawkdawk ahi. Dena thugen pan mission accomplished zoh hita chia. Hileh leng, amau nupa leng nasatak a thumna hong pan lai ding uh, hiai san a Joshua bang leng, bangtan a thian a pang sawm ahia. Chi ahia dena hau thugen pa, heutupa Pau bang leng, bangtan. Chi ahia, huai ban a heutunu Ngaihlian te bang them chite khong bang leng, nasatak a, a nupa ua hi, tua hi mission nei tou lai hihna a hong pan tou lai ding ahi, chih leng chialna ka nei nuam ahi. Huaiziakin hi ka heutupa un, ka mentor pa uh, ka lawmpa un, a kithuahpih ding, koppih a hon neihna, ka kipak pen mah ua, ka kipahpih ua, Pathian in hi tampi in, chi ni, taksa lam hitaleh, khalam nasepna hitaleh, huai ban ah, ta hitaleh, tu hitaleh, vualzawl hen chih hi ka thumna uh ahi a. C.T. Studd in a gen mah bangin hi, hinkhua khat i neihsun hong bei ding a, himahleh Jesu Khrist tungtawn a i hih khempeuh in tangtawn daih ding chi. Hallelujah. Tuate lak a ka heutupa uh tel kha a, koute tel kha ka hih man un hampha kisa mahmah ung. Huai ahihmanin hi, tuni hi kou a dingin kipahna a sang diak a, ka lawmpa uh a diakin BCD ka chih chiang un, phileo itna kia hilou in, agape itna kite ka hih man un, khat leh khat ka hatlouh hun chiang ua, mission na nasepna ah, heutupa kia leng hilou. Hiai ah, heutu dang, ka heutupih dang, Joshua te bang a dangdangte toh, a diakin Tripura gam mial ah nasem khawm ka hi ua hi. Huaiziakin ka bawn ding uh, agape love, tua mahmah hi, ana pansan a kalsuan khawm ka hi uhi chih hi tamlou, mipite mai ah Pathian min thupina ding a ka hon taklak ahi a. Ka heutupihte hong pai ding a, thilpiak piakna ka hon nei ding ua. Good News for All in thilpiak pen inn lam ah ana pe khin daih ta hi. Advance mahmah in. Tun hiai pen ahihleh Bangalore BCD ex heutute ka hi ua. Heutute'n hon na dingsak ding ua. Huai thilpiak ka hon piak uh kha, huai ban ah lim ka hong kila ding ua. Huai hi ka zohna uh hong hi ding ahi. Kipak e. Amau zoh chiangin a, a sanggamte, di nei sam masakte, a hih nop uh, gen nop hun zang dingin, hong kizom dingin i theisak ahi. Nemngaihlian leh a sanggamte leng, tuate nih kizom dingin i theisak hi ahi. Tuni, kamsiam lou mi lak ah leh ding ngeilou ka hih ziak a tampi lun gen theilou di ka hi a. Johnson ka sanggampa uh, ka naupa un hichibang a, Bible in a chih bangin a, zi mu tuh thil hoih mu ahi a chi a. Tuni a thil hoih a hon muh hi a sanggam numeite'n ka kipahpih mahmah ua. Kipahpih chih chiangin hichia ka mai va gen a, a bei chiangin a, a kimlou om a bang a, i hih theih sunsun uh a hoih kei leh ka chi ut kei a, a ziak chu kou unau in a sanggam numeite'n hoih ka sak uh, kilawm ka sak uh, ka bawl uh hon pe di ka hi ua. A thu kha hon gen siam lou di ka hih ziakin, sawtpi a kipat a ka ngaihtuah khawm uh maw, ka vek ua ka kikup uh, hiai teng sun khawm in, hiai teng tak khe leng hoih dia hi chia, ka unau a ka hon lak khawm uh, den chiangin a hon tawi dua huai hon sim khe dia. Huai pen ka deihsakna uh leh ka kipahna uh, ka etsakna ua, hon pe di ka hi uh. Tun ka sanggamte hong pai un la, huai kon pe khe di ua, huai chu kou hun zohna hi dia hi. A thu kon sim di. Khristian inkuan bawl dinga amah lou bang na pat uh phungching dingin sianin ham bang hon huai henla, kum sawt kitulpih a nunnuam nga bang lengkhawm dingin Tungthian Mangin hon pi in hon huai zel hen. Bible chang ka deihna uh, a veka hon la louin ka deihna tak uh kha kon la ua. Phatuam ngai takin hong ki-it tuah un. Peter thon 1 bung 4 chang 8. Kam khat kam nih kon gen de aw. Hiai ka Bible changte lou kha. Phatuam ngai chih chiangin phatuam ngaihna di tam in a tam a, sep leh bawl bang a leh phatuam ngai zaw thei, amau nupa ki-itna sang bang a leh maw. Phatuam ngaihna a dang tampi om a, huaite sangin a ki-itna uh a dam sung un ki-it tuah in huai a phatuam ngai hon suah le uh chih ka deihsak ziak ua huai ka hon tak dok ua hi. Ka kipak. Kon pe di ua huai ka hun zohna uh hi dia. Nemngaihlian leh a sanggamte'n hon zom dingin theisiam ei. Hichiin kong ding suak dia. Tua kon hih dek uh ahihleh, a thupi lua chu hi hetlou hilele, a sunga thu kitun tam tam om ahi a, huai kha Johnson te nupa in kha, tua hiai a om sung ua a hih di uh hilou in chin, nupa kichi hi, kinak ni om thei, i kiten tung khong chu nuam lua maw hilele. Huai a hun hong pai toutou dite a kha, lungkhamna bang ahihkeileh lungngaihna nupa kal a bang kiselna hong om kha thei. Huai hunte a ana sim zel di uh chin a, bawm neu chik a lehkha bangzah hiam kon thun ua, huaite kha tu a a hih di uh hilou, huai a a maban ua hong pai tou dite a, a mangbat ni ua, a nupa mahmah ua a simkhawm chetchet di ua kon hih uh ahi a, huai kha ka sanggamte tengteng hong pai tou unla, huai a bawm kha hon tawi unla hiai a, Kauthang a lian pen ahi a, Kauthang in piakna hon piak hiang nan neihsak leh. Ton lem lak zoh chiang un a, Nu Chingkhozam, Nu Zamnu lawmte. Na khawl aw, hun khat hon la lai di. La khat ka nu'n a tel khat a om lai a maw, huai pen kha, ka naute hong pai uh henla, huai kon sa di ua, huai zoh chiangin a, kou hun hon zou di ka hi uh. Ka siam uh leh ka siam louh uh thutuam tunia John in kha koppih hon neihna a, amah ka sanggam uh, huai zoh chiang a aman sanggam hon guan ahihna ah ka kipahpih mahmah ua. Huai i lop pa lop petmah di, i siam uh, i siam louh uh thutuam, la a Pathian phat a phat di ka chi uh ahi a, huaiziak a, Pathian min thupina dingin a kon sa di, na phu lou, ka phu lou uh vualzawlna chi. Nu Zam leh lawmte. Nu Zam lawmte. Hiai tan hon pi Toupa min ka phat masa hi. Tuni'n a heutunu Nu Zam in hon chialna lawmte ka kipak mahmah mai ua, kon gen chiang zek ding a. Amah heutu masa hi a, a kum in daih hi lele sem lai di heutu suanhuai tak i nei a. Himahleh a kum in ana chitak ziakin tukum in a Dorka pawl ah pawkha nawn kei mahleh a lawmte hon ngaina mahmah a, tuni'n hiai a tapa pa John zi neihna ah a hon chial a, ka kipak petmah ua, kou leh ka ngaina ua, huaiziakin Dorka pawl toh kisai ah pasal neite, dan a pasal neite, saptuam in, saptuam sik leh tang in upate'n a loppihna nei ua, Dorkate'n a khakna lam ah khakpihna kinei a, himahleh a lawmte leh hon ngaina, hon chialte chu ka kipak petmah ua chi'n a kiuap zel a, tuni'n leng ka kipahpih petmah ua, huaiziakin hihtheih bangbang a hihkhawm in Dorka sum hilou in koute leng a lawmte ngaina mahmah ka hih man un a, ka hihtheih sun uh huai ka hon hih ding ua, innkuan a manpha na zat theih khak uleh chi'n thil khat kon pe ding ua. Ka lawmte leh hong pai kawmkawm henla, ka kipahpih petmah ua, tuni kitenna, ka na khua kitenna mah bangin a khum deuhdeuh a manpha petmah hiai tungtawn in a, Toupa'n thupina tang din a gintakhuai mahmah tuni'n hiai sanggamte, i heutupa ka chi ding a John, mi thupi mahmah, Toupa lam a i suan mahmah hi a, nupa nuamsa hih ka deihsak mahmah ua, hilele nuamsa di uh ahi, ka chihna a ziak khat om a. Sam 128 in bang gen hiam i chih leh, Toupa lau peuhmahte'n nuam a sa, a lampi tawnte'n a chi a. Aman Toupa lau a, a zi bang leng, mawi bang leh Toupa lam a i suan mahmah, Toupa lau mi ahih ziak un. Huaiziak a Toupa dan zui mi ahih ziak ua, Toupa'n nuamsakna pe dia hi, mi nuamsa lohching hong hi henla, phungching in, suan leh pak nei in, gahsuah in innkuan nuamsa, Pathian vualzawlna dong, innkuan kipak leh damsung uh khantul in hong kitul din Toupa'n damna pe leh chih vualzawlna ka khak ua hi. Thilpiak, secretary in piakkhiakna nei dia, huai chiangin a, amaute lemlakpihna ka nei di ua. I heutunu Nu Zam leng, amah hon chialna hih dungzui amah leng ding dia ka vek un lemlakpihna leh kon nei di. Lem hon lak khit chiang un a, Vualngaih Society te hun zang dingin i theisak ahi. Tuni Johnson zi nei na kipak uh hia? Johnson nu, Nu Zam, lawmte, Vualngaih Society te, Johnson zi neih kha kipak mahmah ka hi uh, kipak petmah ka hi uh chih kha ka hon gen dia. Johnson zi neih kal kha na ngaklah ka hih man un. Huaichia, Johnson kha zi neilou a, koppih neilou a, vangam pai di daw chih khong ka na ngaihtuah ua. Tun kha vangam lam a zotpih di koppih nei a kipak mahmah, ka kipakna uh kha sousang lou in chin phul huthut ahi chih kha ka hon gen dia. Tuin kha a sepna lam ah Bangalore ah nidang a amah chauh a kihei litlit ahi a. Nikum lam in leh Nu Zam um lai in a inn uah ka va hoh kha a. A room bang va en hilele, amah amah kia um um in chin tua chu room ah leh kiheipih di gamtat khawmpih di nei ta in chin, a kipak mah di enhuai ngei chih khawng ngaihtuah ing a. Johnson in kha, hichi di lam thei leng sawt a ka nei di, a chi ngeingei di, chi dan ka hi. Tuin kha, Johnson nu, Nu Zam, lawmte Vualngai Society chia kiminphuak ahi ua, Johnson zi nei kipakpihna etsakna in thil van kon pe di ua, lawmte a om thei zahzah hong pai un lan, huai zoh chiah, Johnson zi nei kipak mahmah hi chia chibai buk dia, huai chia lem kila lai di, huai kha kou hun zoh nang hi di ahi. Lawmte hong pai ua le. I program zou petmah ding i hita a, kipahthugenna Pa Zamkhanson Guite, upa in kipahthugenna hun hon zang ding a, huai zoh chiangin a special number Niangthanmang in hon zom ding a, huai zoh chiah hun khakna hong hi ding ahi. Zamkhanson i sam. Pathian in a mate hon pi in a ka nau dan chengthou a chi neihna di toh kisai in a, kha bangzah hiam pai ta in a, saptuam lam hita hi in a, inndong toh vai lam hita leh, pan ana kila tou a, hiai panlaknate ah Pathian ompihna ziak a tua hiai a lopnate bang kitenna, dan chengthou a kitenna zou in a lopnate bang vote of thanks tan bang hon pi ka i biak Pa Pathian ahi a, masapen in a amah min thupina pia hi. Ka nau zi neihna ding toh kisai in a saptuam, a masapen in a, inndongnate'n a kigen khop khit nungin saptuamte Bangalore a te hi in a, hiai a Vengnuam a Tualsung Baptist Upa Committee te kiangah ngetna a kipia. Amau fel takin hon saisak ua, tua hiai bang a mou lawm thei i a, amaute tungah kipahthu Bangalore a saptuamte leh hiai Vengnuam a Tualsung Baptist Upa Committee te tungah kipahthu ka gen ahi. Huai banah kitenna la pawl siam taka hon saksak leh banner khong hon taksak a, refreshment te fel taka hon na hawmsak Vengnuam BYF te tungah leng kipahthu ka gen ahi. Huai banah society bangzah hiam in a, ka pate in a, ka nuate in a hon uap ua. Lawm Hoih Society, ka pa society te in a, tu zing, zan zingkal in a, kipahpihna thilpiak hong pia ua, amaute tungah kipahthu ka gen a. Huai banah din in a Vualngaih Society, ka nu lawmte in a thilpiak manpha tak hong pia ua, huai amaute tungah leng kipahthu ka gen ahi. Huai banah la siam taka hon pisak te tungah leng kipahthu ka gen a. Huai banah Lamka EGF te'n a thilpiak hon pia ua. Huai kia leng hilou in a BCD Bangalore banah Good News Tripura All, Good News for All Tripura te banah ex BCD Bangalore te tungah leng kipahthu ka gen ahi. Huai banah a sanggam mite'n a memento i chi diam ah hoihtak hon pia ua, amaute tungah leng kipahthu ka gen a. Huaite banah special number siam taka hon saksakte tungah leng kipahthu ka hon gen ahi. Huai banah ka nu lawmte, PDF a member te'n a thilpiak manpha tak hon pia, amaute tungah leng kipahthu ka hon gen a. Eite banah hiai kitenna ding a a ki-involve kha mi tampi om ding a, mimal mal in a ka hon gen seng kei ding a, physical arrangement hi in a thil tuamtuam ah noute hon awlmohna, noute hon panlakpihna ziak a hiai program te lamzak tak a kizang thei ahi chih ka thei a, na tungah kipahthu ka hon gen ahi. Huai banah hiai chibangin program sai lele, hon ittu ding, hon kipahpihtu ding noute om kei leu chin hiai program kizang thei lou ding ahi a. Na hun manphatakte uh, buaina tampite lakah tuni bang curfew khong kipuang ahi a, na itna ziak un a na hun kibichilh takte uh hon spare khia in a, hiai ka nau kitenna hiai zah in nong uap ua, non kipahpih ua. Ziakin hiai hong uapte tengteng tungah kipahthu ka hon gen a, ka tunga na hoihnate uh leh na kipiakzohnate uh kou hon thuk zou lou ding ka hihman un a, Pathian in a leh tampi in a hon thuk leh chih kei leh ka innkuante'n a noute a diang a ka gen theih sun uh, deihsakna kon piak theih sun uh ahi. Huai banah hiai hall hon zangsak i saptuamte tungah leng kipahthu ka gen a. Huai banah ka gen khak louh tampi leng a om ding, himahleh hun kibichilh ahihman in a, ka gen khak louh a omte leng mimal mal hi in a pawl hitaleh, kipahthu gen in hon ngaihtuahsak leu chin, chi in a ka hon gen a. Huai banah khat a tawpna ding in a, Johnson hi Bangalore a om in a, amah chauh a khosa ahi a. Bangalore a hi ka nu hoihte'n a ta bang in a kum tampi ana kem ua, John in nu nei a nei a. Huai kia leng hilou in a, awlmoh in a sum tampi seng in a Bangalore apat in a, amah toh, ama kupa toh, a tanu toh hong pai ua, amaute tungah leng kipahthu ka hon gen nawn ahi. Hiai tengin ka hon zou ding a, den chiang in a, hiai kikhop, hiai program zoh chiang in a, mou lopna a lim leh lim louh thu tuam hileh, nek ding kibawl bangbang hon umpih chiat ding in a ka hon ngen ahi, ka kipak e. Kipahhuai e, program i zou a, tuanvaite i chi diam a, akipan thupuan, tua inntekpa gen banah, i kum suk chiang in a, vei leh tak a, an a lak theih ding a, huai ah bawngsa ahi ding a, huai ah i kum sawn ding a, a last ah gate bul ah voksa ana om ding ahi. Huai hi mipite i hih theihna lam chiat sawk din i kitheisak ahi. Tuin i program zatsate tengteng tungtawnin Toupa kiang thupina tang ta hen. I vekin i ding ding a, upa in hun khakna leh ankuang latna, Upa Onzasin bial upa in hon neihsak ding. I thuam ve. Itna leh hehpihna dim ka biak uh van Pathian in tuni hun manphatak hon pia in, mou lopna programte bang zang thei a, hun thaveng non piak ziakin kipakin kipahthu kon tun ahi. Chin Toupa, tuni a mou lopna program gel a om bangbangte zang thei a, a bul apat a tawp tanpha bang buaina bangmah omlou a non pi ziakin leh kipakin kipahthu kon tun ahi. Mou lopna program ka zat hun sung ua na deihlouh lam genkhak sakkhak ka neih uleh hehpihtak a hon ngaidam din na kiang kong thum ahi. Inntekte apat a ka sa ua ding a poimoh nektakte bawl a omte mansa in om ta a, ka nek chiang ua ka chi ka sa ua dia damna hi a, ka sung ka lai ua dia damna hi dingin nangman hon vualzawlsak a, hon suksiangthousak din na kiang kong thum ahi. Tutan a program manphatak hon zang zousak a, non kithuahpihnate ziak a kipahthu gen in, thupina pahtawina hon pia in Toupa Jesu min kong thum ahi. Eite lam hong pi, hong kem, hong huai a, neuchik pan hong khang, liansak Toupa, nialna pan khua. mawi sang ung e, koute hong huai vanglian Toupa aw. Nang vang nungta ung, nang vang khangtou ung, pahtawina sang pen nang hong pia ung. Gamdai gam keu a, khut toh hong len a, lam suk lam tou a, hong nusia lou. Vualzawlna kim toh, hiai tan hong pi pa, nong kep nong huaina, lian in sang e. Hong pahtawi ung e, hong tawisang ung e, koute hong huai vanglian Toupa aw. Nang vang nungta ung, nang vang khangtou ung, pahtawina sang pen nang hong pia ung. Hong pahtawi ung e, hong tawisang ung e, koute hong huai vanglian Toupa aw. Nang vang nungta ung, nang vang khangtou ung, pahtawina sang pen nang hong pia ung. Saseng, saseng a pete, nam, tutang leh tuga, sathau, bawngnawi, chini, sumte, saseng sin Paite puandum. Gai tuna saseng sin puandum. Lukham ni. kidai a. Lampi a lauhuai zong, aman nang hon kem di. Gam dai gam kiu mun na tu di zong. Sihna lui huam ah zong. A dop chu ka dop tou buai huai ziakin a ka ti ua, sum in a, almirah, hitaleh, dressing table, hitaleh, huai tang ni, ka dop. Pasal ten awl bik lua uh. Hichi lam din a gen pah di hia, awl sa pah pasal ten. A dik tektek la se do. A zang khai te le. Dressing table, rupees 40,000. Chili. Ale, ka ken na thumna, i di. Tungnung sang pen ka biak uh leh ka bel uh Toupa, tuni'n a, Chingbiakmawi, Tuisik apan in a, naungek, ahihkeileh teirawl, tuin a, piching tanpha nong kepsak a, pasal nei thei ding bang a khak khia thei a om tan nong pi man in a na kiang kipak in kipahthu kon gen masa hi. Amen. Toupa, tuni'n nangman nong kepsak a, a hinnate non veng hoih sak a, a siamsinnate hi in a, bangkim ah nangman vualzawlna non piak ziak in a masa in a kipak in kipahthu kon gen nawn ahi. Amen. Toupa nangman a neu lai apan in a non kepsak mah bang in a, tuin a pasal nei khak khia thei om ahih tak man in a, na vualzawlna toh ompih a, a mou hoih ahih banah, ta hoih, tanu hoih, nu hoih, pi hoih, pu hoih, sanggam hoih, hi tou vek a, tu leh ta suan leh pak sang tampite nu hi ding a, na vualzawlna ngetsak in ama dingin a kong thumsak ahi. Amen. Toupa tuni'n a a paina lam ah veng inla, a enkol thei ding a, nangma thu a kibulphuh, a zuatna lam dingte hi a ka theih man un Toupa, ka lung a muang a, lungmuang taka ka khak khiat mah bang un a, lungmuang taka om a, nunglam en lou a, malam sawn a, a malam a pai a, nunglam a omte taisan a, a malam a kikhual taka om ding in a, nangman a lungsim a thu gen le chinchin kong thum ahi. Amen. Bangkim ah kipahthu gen in, na vualzawlna toh, na ompihna toh, thupha pia in a, hihte tengteng Toupa Jesu min in kong thum uhi. Amen. Toupan hon vualzawl hen, na paina hon pi hen, tawlngakna nuam Toupan hon pia hen. Sang tampi dia hoih pen, nang a pan khang hong piang hen la, a kang neilou vualzawlna nak hon hi. Toupan hon vualzawl hen, Toupan hon tonpih hen, a hoih penpen vualzawlna hon pia hen. Na lu tung ah sathau nelh in, na khe mong dong hong nelhsak in, a vualzawlna hon zui. pia in, na gim hong namtui semsem hen. Tu suan dongin gim namtui hong hi in. Toupan hon vualzawl hen, Toupan hon tonpih hen, a hoih penpen vualzawlna hon pia hen. Na lu tungah sathau nelh in, na khe mong dong hong nelhsak in, a vualzawlna'n hon zui zel hen. Nang a pansuan hoih pen khang suan khang za dongin, vualzawlna pha nang a hong hi hen. Na suante gah pha in, melmate na zoh ngeilou ding, a hoih penpen Toupan hong pia hen aw. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring, I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart, I mean every word. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, oh. You look so beautiful in white. Na, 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 na. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Pathian hehpihna in a tuni bangkim a ban a ban in a hih thei a, hun khoveng tak leh hun nuam tak mai Pathian hon pia. A tawpna tan thei a i om manin a Pathian tungah kipahthu ka gen ahi. Kou lam in leh thil neu chik hih nop ka nei ua. A nite'n a hong panpih uh hen la Biakmawi in a. Hiai a inntek lamte thilpiak neukha ka hong kisa ua, huaite pe dingin a, ka hon sam dia, ka hon samsam hong pai a, a nite'n panpih a, Biakmawi in a, ana hong koi lou. A masa in a, a u Gamkhanson. Banah, Chingmuanvung. A nu, Nu Chingkhozam. Te nu. Pu Ginzathang. Pu Ginzathang tang a suang pai di. Nu Vung. Nu Vung. Hau Joseph. Hau Joseph. Joseph. Joseph, hello. Banah Pastor retired K. Tualkhothang leh a zi, Nu Vung, Dam Vung. A pasal pen deuh a. A mi nu ni kigelh khawm ahi na ni. A tom lai a, Phamsa Ginkhotang, a tate, pen. Khotang. Ole, hiai te ngai di ka hi thei uh. Kipak ui. Hun, inntekte khut ah kon pe ding ahi. Kipahhuai, i hun i piak, hun pe nawn lou, i sak nawn, i ka siam le kipahhuai, te kipahthu gen na sa hi. I tuni'n a, hihdan siam uh i sa a, i pil uh i sa sawn a, almirah gik a gik dom din hon phal kei ua. Almirah tangin dangka 20,000 kia a kithun a, khut beng ni. Huai zoh chiangin a dressing table khong leh tuamtuam a dingin a, a gik mah dom hon phal lou ziak un, hiai leh dangka 20,000 mah hi a chi ua. Huai khut beng ni. Huai hi tua i hon nai hetlou hi a, inntek mu lou hi maw. I mipi mu in. Bukpite ti dan e son son. Sum leh pai ka nun lai hi hamphathuai ka sa. Inn dong takte leh a papite, a nupite, vaihawm siamna ziak ahi a. Nan deihsaknate, na deihsaknate, te hi, Pathian in a hon sak hen ta, vang ei pa ta pa le, vang lou in a sianna tan am in Pathian. Pai bana, nou in kong te dia, Hoihnu, hoihnu la. Kimboi la. Ayo. Kimboi hoih a. Ani pite, Pathang. Pathang ko, Pathang ko, Pathang in ana en ko lua. Kum 10 hial, hiai a nu neu, a nu hai in, a ina min Johnny, ana en ko lua. Huai banah, a tate hi leh, i kang kim Johnny a neu pen ahi, ahi la fel ko kei a. Lele, a nu hoih toh a tate tua, takin kum 10 hial ana ompih ua. Huai, tuni a leng hun na di ka chih ua ka mangngilh a. Huai banah, huai ka gen chiangin ni ka khitui ka mangngilh ua. John hi Covid in sihsual in a om a. Huai lai a kuamah leh an pe di leh omlou lai in, a nu hoih in ka vei leh ka vei di chi a. John huai a in kha nih khong kha pan di. A nu hoih pen in a luah piak mahmah khiam ahi a. Chia mi leh lut theilou a. Hon it hon ngai lut theilou a om lai in. A nu hoih in a, ka kai leh ka kai ka ti mai di. A nu muang taka hoih hi, ei hon muang a hi chia om hi a. Chia amah kia, pau leh pau lou lou a chia om a chia. Zing leh zan, nek leh tak te pia in sin ana enkol a. Huai akipan a damdawi na kikual chia hong dam suak hi a. Hiai hi ka dam sungin leh mangngilh ngei ding ka kiging ka kei a. Covid khong mi na ten mahmah uh hi a. Hileleng ka tang a pang a. Hiai tan ana etkol hi. Min a ten mahmah lai ua. An a nei di pia a om hi. Ngaihtuah chiang a hon itna thupi sa lou tel nga. Ka gen chia leh i thil dang a zong ka gawl ding khol lou hia. A nu tau a ki etkolna te ka ngaihtuah pen hi. Thupi sa pen mah ka hi chih kon gen dia. Kimboi bang leng sum lem khol lou. Kore mah teng hi man lou la pana kon ya. a u a om un ziakin amah leh in hong pai a. Tuni a hall kichei thil bangkim, limlak vai thil teng hi aman a sai kha hi a. Aman hi ti khong hon ziak a, i hall ti khong i limlak taka, nak taka, i khong pa sa, Pathian na pa sa, i hall ti khong hon khong a ti a, i tu te, muang te, kipak petmah ka hi, gen di. Kipahhuai ka sa. A hon zuitu bang tampi na om ua. Kipahhuai ka sa petmah ua. Hichi nial hi leh un leng, a hon zui lamte tung bang a kipahthu gen a. Kou innkuan tawmchik ka hi ua, hilele, pi leh pu, tanau laina, inn dong ta, inn sak inn khang te ziak a tuni a hiai mawi taka kila lut thei ka hih manin, hiai tengteng, tua ka gensa tengteng hon tangtungsak tu Pathian kiang kipahthu gen in, amah min thupina ka pia hi. Kiam tawi kiam lan, huai kei khong kat tu a chih dan un hi diak, huai zoh chiangin a, upa deihtak Upa S. Tualnun in kipahthu genna, na hon nei dia, huai zoh hi, i hun zoh hi. Sorry, sorry, cake sai lam ten, sai dan un, hon sai ua, hon ching di hi. Sorry, cake cutting kha kinei kha kei a maw. Huaiziak a tomchik hia. Tuna ki kha lou ziak a kisawm tawm hia. A masapen in Moi, welcome to the family and welcome home. Ka kipak lua kon welcome thak uh ahi. Hiai cake kha Moi toh John in. Hiai Moi toh Johnson in. Okay. A nih un a zual di ua. Biakin, Johnson hon bak dia, a bak di chiang a ka gen gen hon. Hai le. Moi, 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 bang masa di. A ding diu, a ding diu. Ka gen non zui di aw. Camera ready? U John. Hello. Hello. Again, dear. Okay. U John. Hiai, ngai chiau na gen. Hiai. Hiai. Cake. Cake. Koi John hiam a? Koi John hiam a? Apple hilou ahi. Apple hilou ahi. Limtakin ne in. Limtakin ne in. Yes. Eden huan a apple ahi kha dia la huai a. Ziak a koi John hiam a apple hilou ahi. Amah la. Deihsak takin ka kipia uhi. Ei, ei, program ko pian i ta a, i gen ut, hun hong leng tampi gen ut ni na, even gen ut lou hilele hun kipe lou. Ei, chena, panun, upa Tualnun in, kipahthu genna, ei, na, koi ni, i, khana, ma. Gen de. Kam khat ni, a gen nop nop kam khat kam ni kon gen de. Inntek pu, Thangtinkhum Guite hi, ka pute hi banah Senvon a ka innsakte uh ahi ua. Kou ka neu lai ua kikhawl den ka hi ua. Laileng bawl, amah laileng bawl. Leng hoih sese. Lam a lamdang ahi. Luseite la gramophone nen, aw van kung a min hruai la, chi na. Sualna nuai siat lou kha te aw, chi na. Ka bai hat theihna mah gramophone. Huai a pan in a, ka nute kha, tanu a man di na ve ua. Hon khau lou tu, ta na ko a ta teng na san tanu a pak lai ka ve ua. Inntekpi dam lai hua, Upa Khaibum inn kei a om lai, ka kingen ua. Ka pi'n hon phal tuan lou. Tua hia leh Pi Zami, kei ka dak lai ve leh, chi lai la. Ken la mi gen za hoih nawn lou maw, tua leh. Hichi maimah ka hi. Gen di ka te hichi maimah ka hi. Hileh leng tuni in a i program lohching tak hi mah. Hiai vel siatna. Patau dip ko dom leh bang a chi ta. Chi ki la la mai. Ka pai tou zenzen leh bang pai a DC order khat hong kithuang lai zang heh lua maw kei la kha tuam la hi lou. Hiai lam bang leh kam a kam tam pa ka hih chiangin a oi bangchi ta di. I biakin zoh leh ta khat kikal kam la sa lou mahmah ka hih chiang a buai lua. Hileh leng a hun hong tun tak kei buaina pen. Mipi solution hon bawlsak chin. Na pa lou mahmah ka hi. Tuni in a tua ahihmanin. Hiai bang hun hoih hon pia Pathian. Hiai bang hon zang khinsak Pathian ahi a. Ka kipak lou mahmah, ka kipak lou gen ei. Ka tawm leh ka kon gen deh. 83 kum in Tamenglong ah. Amau inn ah ka va om zual a. A lam a lamdang khat. Pu Khum in a, a hong zil leh, kei hichiang pai kha di ka hi. Order ka mu sik ta, i promotion la. Ahihleh, aman hon na tuak in chin a inn uh. A kua gel a diam a, ka ek suak hi ven a inn khang ka tul leh. A ek buk ua, tai leng suak hi ven. Ka va pai leh a ek buk ua chawk a na kigelh in chin. Na zul leh na ek hoih tak a na thak theih ziakin Pathian kiang kipahthu gen in chi lai dang. Ek a sa suak pen pa tai leng theilou. Oi, va bai hat ta ni lou. Dothang om maw. Dothang kha a boss hia, Tamenglong kon lai na, na kon sol loi. Ni long pau pau, za za tai chiang a. Dothang kha. Huai a pan a kon a kithuah tou ka hi dan uh. Ka relationship un gen ka hi. Ka kipak pen, ma tak tak ka hi ve. Ka tawm den ni khat kon gen lai de. 1997 na, unau mel haih lai na. Hiai bang thumna ta khen khen mai. Ken lah ka zi leh ka tate toh muan thang maw. Kon ping a. Muan keu keu mai mah kia kuan ahi. Ua pan tuni'n gen a gen. A kizom lou sim ka te tu sun na ka ding ngam kei a. Chan chon nei kai ve. Tuni'n Pathian hichibang hun hoih hon pia a. Kei bang hiai zang thei lai ding a om. Pistol toh kap a om hi napi a Pathian hon hum a, a thau puak lou Pathian hon humsak pa ka hi. November ni 7, 2005 in a ka office uah kap in ka om a, himahleh huai ma in a visionary te'n a hon kap di uh hi, nai, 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 nai chi ua, tarik 5 in a, tarik 7 in tuak pen mah, himahleh van Pathian a thau tang uh, a tang puak khesak lou ding. Puak khesak lou pen mah tua, Pathian damna, pension kum 39 a, Pathian in nan pia a, hon semsak. Tua leh khut kim khe kim a pension ka te, hiai bang mu lai mu thei lai. Kei tua gen di nan ka thei kei, numei, numei, men pah dei doi ka ni. Tuni a leh ka kipak lua, hiai bang hun hoih hon pia Pathian ahi a. Ka kipak ka gen ding ka thei nawn kei, hiai teng hi mai hi aw. Thumna hun kipahthu gen hun nang ni. Hallelujah, amen, hallelujah, amen. Van Pathian tuni ka program uh maw, nangman non lemsak pi tak tak hi chih ka thei ua. Tu zingkal a na mai a kong thumte leh koi mah ka gen sunsunte Toupa'n lemsak pi Pathian nangmah na hi a. Tu a last minute petmah tan non muhsak, non zohsak ka chi mai uh Toupa aw, hiai bang hun hoih non muhsak a non zat khitsak tak ziakin, hallelujah, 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 van Pathian na min phatin na kiang kipahthu kon gen uhi. Hiai tungtang a na min densiatna ka kampau khat uh a om khak leh van Pathian aw, na sikha in ngaihdam kong thum ahi. Toupa aw, kumpi David in, Solomon a chih mah bangin, Damsung nite sim dik siam dan hon sinsak zel in a chih mah bang, sim dik siam dan a nupa zang tou thei zel din, pi makaih ching zel in chi leh, kou hiai a hong paikhawmte mahmah leng, den chiang a Toupa ka kikhen chiang ua ka inn mun chiat uleh, buaina bangmah lou ka tut theih chiatna ding un leh, hiai a program kou na gelten lemsak pian nan zohsak ziak a kipahthu gen in, thupina, lalna, vaihawmna, minthanna tengteng Toupa aw nang a hi hen. Nazareth Jesu min suan na kiang kipahthu gen kong thum uhi. Amen. To my very last breath, this day I'll cherish. You look so